Bula Master Le. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula mai Japani. Sa rui dede na wawa. Tiko na momosi. Bula vinaka na wekaqu Mosi. Ia, vosota ni dede. Bula Jone Batiwale. Bula mai Naisausau. Malo bula e Sicavu, ga dede. Malo bula. Seni Mako, bula, bula Tako, io. Vakabula vei kemudrau mai Vale. Bula Mother Cook. Seni Vuga Koto, bula vinaka. Bula Lavia. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Kere sote, sote ni Hawaii. Vinaka tale ni sote. Ia. Ia. Tiko ri luva sara, soli sara vei Master. Ko na luva yani na qai vakau yani. E kere na mai address, e? Weka. Bula Samuel Ulibau. Cola, cola tau quliquli, maci ciqa ho. Kako e pump the music. Bula tau Arieta. Arieta Wara bula. Bula Nemai Koroi. Bula Tisoni Kiriau, bula kai. Bula Laidi. Vinaka, vinaka, ni bula, ni bula, bula vinaka na Italiani, Tui Kena Tabua, ni bula vinaka na veiwekani, vinaka vakalevu na sema mai na yakavi vinaka nikua. Qo na noda siga ni tukuni, da talanoa mada so na italanoa makawa me baleti Kadavu, da na veitalanoataka mada na kena veikorokoro. Dou bula vinaka mai Solodamu, Jonani, mutu bula vinaka. Io, bula Joeli Narara. Io, totoka na mai sota tiko qo ena noda na vula kei Kadavu. Na vula o Okosita, se na vula i Senidrala, se na vula i Kawakawa, e? Da marautaka tiko ni sa vica na noda vulagi sara mai vosa tiko na noda ivatavata. Da marautaka sara vakalevu ni rawa ni da mai veitalanoa ena yakavi nikua. Io, bula vinaka tau. Io, mutu cola tau, io. Totoka na yasana Kadavu. Kila tiko na vosa vaKadavu? Io, au kila vinaka tu, au vunitaka tu ga, e. Io, Master Le, tabana ga ni leqa, e. Vinaka mo dina. Io, da na taro vinaka. Io, mutu bula vinaka na veiwekani, na yasana vakaturaga na Colase. Io, totoka dina na veitalanoa da raica tiko na macawa vica, macawa dua sa qai oti ga qo. Io. Io, vinaka na yasana Kadavu, e. Vakasamataka tiko, Doctor T, na veitalanoa ni yasana Lomaiviti. Ni sa lai oti na veitalanoa ya, sa ra yatuni tu ga na mataqali, na wekada mai Lomaiviti, era veitalanoa. Na ka sa ga mai raica tiko na yasana vakaturaga, na Colase, Kadavu, e. Era soli ira mai. Era soli ira mai, era yalo rawarawa. Ni vakatautauvata tiko na yasana vakaturaga ena yasana o Viti Levu, Rewa, Naitasiri, Tailevu, o Ra. E vaka e dredre na tamata mera soli ira mai. E so macala de ra reto na mai talanoa, se ra voro, se ra rai tiko e dakudra de dua e taroga mai, ei, cava lai talanoa kina. Io, vei ira na wekada ena yasana vakaturaga qo Kadavu, vakataki Lomaiviti. Era soli ira vakararawa, dua na ka noqu vei au mada ga e ka ni vuli vei au, e. Io, noqu vakasamataka tiko na veiyasana e walu ena vanua levu qo Viti Levu, e vaka sara tu ga o keimami. Vaka e dau dredre na toso, e. Vaka ni dua lai via lai tukuna e dua na ka me veilaveti, me veivakararamataki. E vaka iko na namaka tiko cava era na kaya na weka, e. Ia o raica na yasana vakaturaga Kadavu, they very free spirited. Ia na kena vosa vakanabukebuke. Sa dina, spell. O ra sega ni spell-taka. Ia o raica na nodra yalo ni ra vinakata. Dina. O ra na veiwatini mai na tumo, o ra wai nosi vata kei Emi. Dina. O vaka, io. Ni dredre mada ga na ya, mona livaliva, na kena sema. Rau sasaga. Rau taubale loma ni veicoco. Io. Me drau lai sema mai na nodrau internet. Io, na nodrau sasaga. Ni rau lai sasaga tiko me rau lai veitalo mai na veicoco. Na koro na tumo rau wawa tu i valenisoqo. Me ra via rogoca na nodrau italanoa, na talanoa veivakauqeti. Dina sara. E dua na ka au, e ka ni vuli kece vei keda, vei ira na vakarorogo tiko mai. Io. Vei keirau mada ga, au dua na ka ya na ka au mai raica tiko, ka tiko vei Doctor T. Na yasana Lomaiviti, ni lako mai o Wesley Serevi. O cei me kauti Wesley Serevi me talanoa? Ena ivatavata qo. Na nona vinakata o koya me vakararamataki ira na wekana. Ni kevaka e sa rawa ni cakava o Wesley Serevi, e rawa ni ra cakava e dua ga na gone lailai mai Lomaiviti e sa mai susu tu i Suva. Se na vanua cava ena se veiyasai vuravura, e? E vaka kina na yasana vakaturaga o Kadavu, Doctor T. Qo mada ga na levu ni ila sa volai tu ka dra via lagu me dra lako mai, e? Dina sara. Na engineer, na pailate, na qasenivuli, io, na yava tale e dua sa wawa tiko ka, dua na vuniwai. Io. Io, da marautaka kina na yalo e soli, Lavo. E sega ni kena ibalebale ya ni veiyasana e Viti me sega kina engineer, sega na pailate, sega na vuniwai. E duidui ga, e? E so, na yasana mada ga o vakaturaga o Rewa, o ratou na mataqali. Dua na ka na levu ni ka kece tu vei ratou, engineer, pailate, era na vakatuletule levu. Ia caka vei ira na veisureti. E vaka era ka o wawa mata mo vakasamataka mada. Ia o Kadavu kei Lomaiviti e bera yani na kerekere. Sa ra soli ira mai vakarawarawa. E dua na ka ya vei keda na yasana vakaturaga e walu e Viti Levu, dua na ka ya meda sa vakasamataka. Da veisautaka na noda itovo ni rai. Baleta e rawa ni mate vata na kila tiko vei keda. Kila e dua, e sa kila e dua na ka. Qo na ivatavata e tadola tu vei keda na yasana kece i Viti. Sa oti qo e vica, e vitu na yasana. Sa da lako tiko qo na ikawalu ni yasana, Doctor T, e? Me da yalo rawarawa, me da mai vagataka na vatavata qo. Me da mai veitalanoa kina. Baleta e so na wekada era vakarorogo tiko mai, era gadreva sara ga na nomu italanoa. Ni o mai talanoa ena sereki ira. Io. Na kila era kevaka era na cakava o koya me lako sara kia, vaka tiko na bogi na veitalanoa ni na wekaqu ya mai, o Professor Stephen Ratuva. Stephen Ratuva mai Neioti, e vuli ga mai na koro, susu mai na koro. Vuli sara tu ga o koya mai na koro. Mai na koro. Ga sa professor levu tu na university, e? Na nona italanoa o koya, kevaka e sega wale ga ni vakauqeti ira na wekada ena tikina vakaturaga o Yale. E vakauqeta na yasana taucoko o Kadavu. Gone kece ni Viti. Gone kece ni Viti. Ia ko na veitalanoa. O ratou mamarau tu mada ga mai na marama ni Lau. Ia sara ga. Na tarai iratou na vosa ni professor, io. Io, io, e dua wale ga na wekada. E mai na dua wale ga na yasana. Era soli ila vakarau. E na vuna, Doctor T, na yakavi nikua. Au via vakavinavinaka vei keda kece na wekada da na rogoca na katukatuni qo. Na noqu marautaka na yalo vakaturaga e tiko vei levu na wekada. Sa qai oti ga qo na macawa. Io. Era lako tiko mai vakayauyau na yasana vakaturaga o Kadavu. Sa vakabula sara tu ga mai na turaga na Tui Taki. O cei? O Ilimo. Ilimo, iko sa ga qo sa kabati Arapea. Arapea? Ararata. Ararata, na vanua lai kasa kina na waqa nei No. O vakaraitaka tiko mai, ko ni sara ga me sema mai. Iko mo lako mo talanoataki Arapea vata kei Ararata. Ararata, io. Sa na vanua e kasa kina na waqa nei No. O lai kabata kina. Mutu bula, bula tamai Jayden. Bula tinai Jayden, mutu bula na mai Turkey. Sa dina. Io. Io. E, da qai raica kina na, me tiko vei keda na kena yalo. Bula tiko Pili, mutu bula mai Labasa. Io. Dua na marama ni Bua. Io, da vuli, me ko na rere. Ka ni vuli. Ko na reto, ko na voro. Ko na voro, ko na dro. Ko na dro. Ko ni ka tiko, mo lai taroga mada na turaga ni yavusa. Mo lai taroga mada ratou na valenivolavola ni yasana. De lakolako na qai veilewai na Moniti. E me vaka tiko ya. Lakolako qai talanoa qai dua e coka io mai dua na moto. Ko ni vaka na noda rai. Ke tiko vei keda na yalo qo na free spirit. Me da talanoa. E sega ni dua na ka lawa ena vauci keda. Baleta ni da na moto, ciqo na moto. Ciqo na moto. Ke sa coba tu vei iko na moto, cici vata kei na moto. Sa dina. Na lai bula ga e waitui. Io, baleta vakadua ga ni o talanoa ka tiko vei so na wekada, Doctor T. Na nomu mai talanoa tu qo. E rua na wekada e rau sureti me rau talanoa, rau sa mai, rau sa talanoa oti, rau sa mai leqa, sa katoni tu na nodrau italanoa. Dua ya na wekada mai vei, mai Vanua Levu. O cei na, o koya vakaloga yaqona, o Max Boilevu. Isa, Michael. Michael. Michael Douglas. Michael Douglas, mai Talanoa. Bula sara tiko na matavuvale na Douglas mai Cikobia. Iratou na veiwekani, iratou tiko mai Labasa na marama tinana. Dina. Keitou veinanumi tiko yani. Mai Talanoa koya na yabaki sa oti. Seri mai Niusiladi. Mai Talanoa koya na yabaki sa oti. Qai vica ga na macawa rua sa oti, qo na vula sa oti. Sa lako mai na itukutuku ni leqa ni sa leqa. Ia so na ka keirau mai veitalanoataka tiko. Sa mai tu na nona italanoa. E turaga gone sara, 40 vakacaca. Sa tiko nona veitinani. Sa loloma sara tu vei nona veitinani, vanua ratou vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua. Darwin, e? Darwin. Vaka tale ga kina na yabaki sa oti, mai Talanoa kina. Dua tale ga na marama ni Kadavu. E vakawati sara koya vei Cakaudrove. Ni Taveuni. Ni Taveuni. Somosomo, Somosomo, io. Na yacana o Silipa Tagicake. Matai ni marama me cabeta na itutu vakaturaga, marama ni valu ena Navy, mataivalu e wai. Sa mai leqa tale ga. Ra sarava tiko ga qo na wekadra na nona katokatoni ena YouTube. Sa lai 62,000 na view. Ena vatavata qo ni Talanoa vei Doctor T. Koya ko vakamamasu tiko kina vei iratou na yasana ratou sa vo tiko qo. Se rua, o keitou mai na Bukebuke, o Cakaudrove, Bua vata kei Macuata vata kei Lau. Ni lako yani vei kemuni na veisureti, ni yalo rawarawa mo ni gole mai. Da sega ni kila na cava ena dau tu i matada, e? Ni yaco e dua na ka sa tu na nomuni italanoa. Me ra rogoca tu na wekamuni. Ena vica na tabagauna sa bera mai. Io. Ka dina sara. Cola vei na Doctor T. Aloha. Eia. Sa dina. Ia, dou bula, dou bula mai Kenya, Mereseni Vatu, Noaia e Mauri, Madam Marieta Regamoto, Meme Dranivesi, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Chipili Simmons, vinaka na veikauwaitaki tiko mai, io. Qo na ivatavata ni veikauwaitaki, vatavata ni vuli, vatavata ni veiwasei, e? Levu na gauna e so na itukutuku vaqo da sa kila tu, ia qo me da veiwaseitaka ga. Na ka lailai keirau kila toka, keirau wasea yani, na ka o ni kila tiko, ni wasea mai. Baleta na kena yaga ga na qai nodra o ira na gone era sa bera tiko mai, e? Io. So mada ga na levu ni vakatataro lako tu mai qo va na vatavata qo vei keda na wekada na yasana vakaturaga o Kadavu. Keirau sa tukuna ga lako lai sarava na YouTube ena yasana o Ra. E tiko kina italanoa ya. Se lako lai sarava na YouTube ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. E tiko kina so na itukutuku e talanoataka tiko mai mataqali o Serevi. E rauti keda sara ga na gauna qo ni na talanoa o Serevi ya. Eda qai raica tale kina e levu na ka eda sega ni kila, e. Ko kena ga na vatavata qo. E liu era dau veitalanoataka na oral history, na talanoa e vale. Ia gauna qo na levu na gone sa ra sega ni tu na koro. Sa ra mai tu i Suva. Na veitalanoa koya na bure ni sa sa warai na caka. Na bure ni sa sara ga qo. Eda dau kaya tu, o, me volai na kena ivola, ke volai na kena ivola. O, e lewe vica era na wilika. O ira beka ga na dau vakadidike era na wilika me ra mai talanoa. Io, sa da kaya beka qo sa ga sa na dau bure ni sa. Talanoa ga mai, katoni ga na nomu katokatoni, sa qai maroroi tu. Me ra qai lako mai na wekamuni ena veiyavusa vakaturaga. Ena ciwa na tikina mai Kadavu, era qai mai rogoca tu na nomuni italanoa. Totoka dina. Vinaka, cava na ituvatuva nikua, Lavo? Nikua na veitalanoataki sara ga kina itukutuku raraba me baleta na yasana vakaturaga qo. O Kadavu. Bula Elis. Ia, bonjour, bula Nakwa. Marama ni Pasifika, marama ni Serua. Sa dina. Bonjour, bonjour. Ia, vinaka, vinaka na sema mai, ia. Nikua e tiko so na itukutuku keirau sa katona tiko mai. Da na raica mada ga na veika mai wasea tiko Professor Ferdinand, e? Da na rai lesu mada ga e so na ka me baleta na ka mai wasea, na ka tale ga mai wasea o Professor Stephen Ratuva. Oti ya sa da na gole sara yani e so na italanoa makawa. Keirau vakasokumuna tiko mai me na wasea yani, e? Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vica na mape tiko qo. Me wasea yani. Dua, rua, tolu, va, lima. Sa dina qo, qo, me wasea mada yani. Na rawa ni tavuki tale qo na ka qo, na ka qo dau rerevaka tiko ni vuki. Okay. Ia, e? O vukica mada, e? Tovolea. Okay, tovolea. Ka kece ga na ka ni tovolea, e? Da rai tale mada na mape. Me vaka niu dau taleitaka tiko na vakaraitaka na mape. Wili, ko mada, is, o, koya. All right. Ka sega ni vuka noqu icegu ni sa vuki na mape. Ia. Vinaka. Ni bula, ni bula tale mai. Toso tale mada na noda vulica na mape kei Viti. Ka me da rai tale ga na vanua e tiko kina o Kadavu, e? Qori sa toka qori o Viti Levu, o Vanua Levu, dou bula vinaka na veiwekani kece na veiyasana e Viti Levu, dou bula tale ga na wekada mai na Vualiku kei Viti, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ia, Da qai raica toka na binibini yani yadra toka qo. O Kadavu e kava, e? Kava toka ni yanuyanu levu e Viti, e? Matai o Viti Levu, karua Vanua Levu, katolu o Taveuni, kena ikava o Kadavu. Io, so na gauna dou kaya, e, vakavei o Kadavu e ka levu cake vei Taveuni. Au sa vagaloya tu mada ga, sa ratou liu mada ga na wekaqu mai Taveuni. Io. Ena vuku ni veika sa ratou tukuna mai na liutaka tiko na tabana ni jokaravi, e? Io. Da kila toka ni o Kadavu e toka na ceva kei Viti mai na sauca. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, kemuni na sema tiko mai Rakiraki, sema tiko mai Ra, ni kei Nadroga. Cola vina. Ko lequ mai Nadroga tukuna toka mai qo, tukuna ko Kadavu e rawa ni tiko ena loma ni yasana o Nadroga na vosa. Isa. Ko Mailiti. Bula, cola vina ko lequ, dina sara. Donu, io. Keitou sa lai tu mada ga ni keitou lai lomani tu. Bi loma, rawa ni bi loma na yasana o Ra. Sa votu o Ba. Io. Io. Io, na ikava ni yasana levu, se yanuyanu levu i Viti. Viti, io. Yanuyanu, e? Viti Levu, Vanua Levu, Taveuni. Io. Sa qai Kadavu. Sa qai o Kadavu. Donu. E? Io. Okay. Qori toka qori na kena yanuyanu. Vaka toka na bulibuli ni kanji. E, raici Kadavu. Sa dina. Io, toka qori, io. Na qavokavoka qo. Io. Sa qai tolona. Io. Ko qo sa qai kena mua e muri. Qori sara ga na duana. Qo kena mua. Io, kena mua. Io, dou tukuna kena mua, keitou mai Nabukelevu, io, keitou dau kacivi ratou mai cake. Kila ni keitou, ratou keitou toka mai ra qo. Io. Io, io, Matubula kena mua. Kena mua, right. Io, baleta ni keitou toka ra qo. Kena ibalebale na kanji qo na butona qo. Io. Vata kei na kena kakana beka ono. Io. Donu. Da qai vulica toka na mape ni veitalanoa vei Patrick Nane, e totoka vakaoti, e. Dina sara. Levu na ka eda vulica qo, mada ga au sa qai kila tu na siga ya. Ni ono kece qo, o Bulia, o Dravuni, era volcano kece tu. Dina sara. Era yanu, ulunivanua kama kece. Dina sara. But now they are submerged. Dua na kerekere sa tukuni tiko mai qo, tukuni o dua na wekada tu qo. O Kadavu na salusalu kei Ra. Ai, sa. Kena ibalebale o, vinaka, vinaka. Kena ibalebale o Kadavu na isalusalu me lai vakarere vinakata kina. Donu. O ratou na noqu mataqali mai Ra. Koya sara ga qori. Sa dina. E tiko e loma i Nadroga na vosa. Io. Salusalu kei Ra. Ai. O ratou wawa tu o Ba. Totoka. O ratou stand by tu. Ai, sa vinaka. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu, e. Totoka vakaoti ni da raica na mape qo. Dau tukuni tu ni o Niusiladi lailai, e? Io. Na yaca qo qai yaca vou ga. Ia au dau kaya tiko, rairai beka ni vaka toka na bulibuli kei Niusiladi. So tale ga na gauna era kaya, io, ni voleka toka Niusiladi. Ni oti ga qo sa siro sobu i ra qo o Niusiladi ga, ni dau curu mai na waqa, na meli dau lako mai Niusiladi, e pasi sara ga mai ke, pasi tei Kadavu, sa qai gole yani Suva, se gole sara i Levuka. Sa dina. Ena gauna makawa, e? De a qali tu e Kadavu i Niusiladi. Io, da sega ni kila. Da sega ni kila. Io, ni levu na gauna ra dau gole mai. Dau mai kele sara ga i Tavuki. Na toba i Tavuki na veiwaqa na gauna makawa, gauna vakoloni, e? Io. Me ra mai tawa kina me ra wai, mai repair na waqa, ra mai siga tolu, siga va, siga lima. Ra dau volai tu na nodra journals, e? Sa dina. O ira na wekada ra dau vulagi, ra dau gole mai, e? Me ra mai tu ena vanua o Kadavu. Sa dina. E, qo tale, vei kemuni na via kila toka na kena matailalai, da kila ni vei keimami na dau soko mai na waqa mai Suva, toka qo Beqa, toka qo Vatulele, toka qo Yanuca. Io. Dau tukuni keimami sa dau soko i na waqa mai Suva me keimami lako Kadavu. Io, dau dredre toka, dau dede me qai sivi na yanuyanu qo Beqa. Baleta beka na cakau balavu toka qo. Io. Extra low. Dau sivi ga vaqo Beqa me qai ka sa keitou sa raici Kadavu sara mai. Sa dina. Io, dau totoka ni da raica na mataka lailai me cabe na siga, sa da donuya ni sa da raici ulunivanua na Bukelevu ni sa laurai tu, e. Totoka vaqo, dau vaciriloloma, dau biubiu na waqa na 12 na kaloko, vuqa na gauna na bogi levu, qai dau 5 na kaloko mataka lailai sa laurai tu o Kadavu. Sa dina. Ia na Australope Reef, Australope Lagoon, eda na qai sarava mada nikua so na kena italanoa, e. Sa dina. Se cava mada na vuna e vakayacani kina me Australope. Ia. Na kena history, matailalai, eda na qai vulica vakavinaka na siga nikua. Ia. Qo so na mape au a vakaraitaka tiko na gauna mai vosa tiko kina o Professor Patrick Nunn. Qo na kena veika, veivanua matailalai, ia. Dua ga na ka au a cakava tiko noqu vakadidike nikua, au qai raica ni volai toka qo na D'Urville Channel. E, D'Urville Channel. Sa qai cakava dua na vakadidike meu raica na cava mada na vuna e vakatokai kina na cakau levu qo me vakayacani me Australabe. Na cava na vuna? Sa qai kilai muri na Australabe na waqa, A vodo tiko mai kina na turaga ni Varanise qo. Turaga ni Varanise o Dumont d'Urville. Sa dina. Qo ra lako tiko mai na gauna ni vakadidike ena wasa Pasifika. Koya mai wavoki tiko i Kadavu. Koya na turaga ni Varanise qo, vei kemuni na varogo tiko mai. O koya tekivutaka sara ga koya na kena wasewasei na yaca ni veivanua ena Pasifika, me Polynesia, Melanesia vata kei Micronesia. Qo na turaga qo, Dumont d'Urville. Koya au sa qai raica, o, i Karibagi qo turaga ni Varanise. Na icurucuru qo e vakayacani vei koya, na waqa, o koya e vodo tiko kina o koya na Astrolabe. Ia na dua tale ga na Astrolabe Reef tale ga e tiko mai Niusiladi. Aiga, dua tale na isema ya. Niusiladi lailai, Niusiladi levu, o koya ga vakayacana. Ni oti nona biubiu Kadavu qai lako i Niusiladi. Io, e vakabauti vei ira na wekada mai na Kadavu ena tu na yaca vakaviti. Era vakayacana kina me lako sara mai na kai Varanise qo. Me qai mai vola na mape, me qai mai biuta kina na yacana. Ia e tu na yaca vakaviti me veisautaki na veiyaca kece qo. Me volai ena yaca, na yaca cava e kilai kina na yatu cakau balavu qo, e? Na dua ra ka na vutuniyau ni ka e tu na cakau qo, Doctor T. Io, so mada ga na gauna ko qo ko na Ulu i Nabukelevu. Io, ko qo qai yaca vou ga ko qai mai biu qo Mount Washington, e? Io, na yaca makawa ga Ulu i Nabukelevu ga. Io. Sa dina. Totoka. Era qai tu na kena yaca e vakatokai kina. Io, levu na ka da vulica. Dua na cakau tale toka qo Roper Reef. Era sa mai vakayacana kina ni ra mai lako mai nodra waqa. E dua na ka e beka mai yaco. Ia, sa tu ga na yacana makawa ga, e? Sa tu ga na yacana makawa. Sa dina. Ia, da marautaka ni ra kauwaitaka. Qai qo toka dua na vanua o Waya. Da qai raica qo na vanua o Kadavu. Ia. Lavo, ni rau veitalanoa kei turaga tamaqu, tukuna o koya o Kadavu e vaka e veiwekani kece na veiyasai Viti, e? Dina sara. Sema i Rewa, i Tailevu, i Ovalau, i soti e Lomaiviti, i Ra, vaka tale ga kina vei iratou na veivanua kece qo, e, keitou sema tale ga vakalevu i Vatulele. Vata kei Beqa. Vata kei Beqa. Ia, ni lako tale mada na mape, Tarisi, mo raica mada ni veiyaca kece tu ga qo na yaca ga mai Viti Levu. Ia. Vanuakula, Dravuni, Namara, Namalata. Namalata. Na yaca kece qo, Vunisea, e? Era ni da raica na Galoa. Galoa, ni da raica na itukutuku makawa. Ena gauna ni veitarogi vuna na itukutuku raraba. Na yaca ni yavusa, na veika kecekece qo qai mai tu. Vakabibi mada ga na yasana vakaturaga na veitalanoataki tiko qo. Me vaka au kaya, e tiko ga na isema makawa. Ke bale na vaka na yaca ni turaga ni Varanise ya. Ni sa mai volai tu da qai vaka ga, o cei mada na turaga qo na yacana qo. Me vakayacana kina, sa qai tiko na isema ni o koya a lako mai. E vaka tale ga kina nodra yaca ni yavusa na veikorokoro. Dina sara ga. Ena yasana, ena tikina e ciwa, e. Ena yasana Kadavu. Totoka, totoka. Veitala mape qo, qo nodratou mape mai Ono. Vutubula vinaka na veiwekani mai Ono. Vinaka, vinaka vakalevu qo na yanuyanu o Ono qo. Ko toka qo, e, ko na kena ka levu qo. Viti Levu qo, sa qai o Kadavu, Ono toka i cake, sa qai toka qo na kena yanuyanu levu kece qo, e, Nabouwalu, Vabea, Waisomo, Narikoso, Naqara. Isa, Mutubula, Mutubula vinaka na veiwekani mutu sema tiko mai Ono. Na kaciwa sara ga ni tikina. Na yasana Kadavu o Ono, e? Ita na cakau levu qo, e? Australia, brother, toka. Totoka. Ia, vanua sautu. Levu kina na vai, na qio, na kena veimataqali. Tukuni tiko na yanuyanu o Bulia, e tukuni ni vanua e kilai levu kina vai, sega ni caka rawa. Ira mada ga na saravanua ni ra gole yani Kadavu. Dua na vanua era taleitaka me ra gole kina vakalevu mai Ono ni vanua ni nunu, e. Levu na gauna era nunu kina ena nodratou cakau. Ena vuku ni vakadidike e kilai kina ya, Tarisi. Io. Era qai lako tiko mai na vavalagi sa ra kila tiko na cakau qo e tiko kina na vai. Io. Me ra dau mai nunu kina. Qori sara ga. Koya qai lako mai kina ya o Professor Patrick Nunn, e? A qai mai levu sara ga na ka da mai vulica na italanoa makawa ya, e? Tanovu kei Tatou-mo-Lau, e? Rau na veitamani o Kaliopate Tavola kei Emma, ni rau sa tekivu vola na italanoa makawa. Kau sa veivakauqeti sara ga vei kemuni taucoko noqu weka mai Kadavu. Kemuni na qasenivuli, na sovanivuli, Bereta, qasenivuli Bereta. Mu sa vakayaloqaqataki sara ga me mutu vola na italanoa makawa mai na noda vanua. Me dra volai vakaivola, me qai vakau lesu tale tu na veikoronivuli, me dra vulica na gone, e? O Dela na Bukelevu. A tu sara tu ga qo Mount Washington. O dua na ka e veivakarubutaki tiko na talanoa ni Professor Ferdinand, Io. Tarisi, ni tukuna o koya ni ra rogoca na wekada ena Bukelevu i ra. Na veikorokoro voleka qori na kena vaka e tataqiriqiri tu na loma ni ulunivanua qo, e. E, da qai raica ga na nona italanoa o koya. E, na rai vakasainisi. Ni vaka era veitosoyaki tu na wai katakata. I loma, e? Ena loma ni ulunivanua. Ulunivanua qori. Sa dina, ni ka ra rogoca tu vaka e vakacevaruru tu, e? Io, na kena rogorogo. Kena rogorogo. Ni vakasamataka dua na yabaki ya, iko talanoataka tiko ya, na kila na 1998 se 99. O koya na kena yavalati tu na ulunivanua, dua beka na macawa se rua. Era sega ni moce nodra vale na wekada. Io. Era sa mai moce tu na loma ni koro. I tuba. I tuba. Io. Na kena tekivu yavala na ulunivanua qo. Vica na vatu lelevu ra qiqi mai. Sa dina. Ra qiqi sobu mai. Dua na koro, vinaka ni kilai na Bukelevu i Ra, Taiqali Ra. Ke dua beka vakarorogo tiko mai na rairai kila. Qiqi sobu mai na vatu levu qo, e sara ga ni wailotu qai mai tao. Sa dina. Na ni sa vakadodonu sobu tu mai me sa na lako ga e tao i matana, e? Dina sara. Ia, da qai raica na kena lako ga mai na vatu, e sara ga ni wailotu, sega mada ga ni tara, e mai tao tu, sa mai toka ga mai kina me yacova qo. Yabaki sa oti, na yabaki rua sa oti, era dua tale ga na waqa e tabaka mai dua na itaba ya. Koya na kena sa caca ribariba tu na yasa ni ulunivanua. Na kuvu sara tu ga ni sa ra, ni yavala na uneune na Bukelevu. Sa dina. Io, e tukuna tale ga ni io. Vei kemuni na nanuma so na tiko yavavala, ko qo ko na yabaki rua sa oti, e, 2019. Io. Ia, yavavala kina vakalevu o Mount Washington. Io. Da vakabula sara tiko vei ratou na koro na Bukelevu i Ra, Qali Ra, i Daviqele, Lomati, Talaulia, vakabula sara tiko atu vei kemuni na sema tiko mai vanua, vei kemudou mai Solodamu. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, e? Ia na levu ni caca bolobolo na yavavala ni ulunivanua oqo, oqo na vanua bulabula taudua. Na vanua ni tei yaqona. Dina sara ga. Ni kaya tiko o Ferdinand, gunu vinaka taudua na yaqona mai Ono. Io. E, sega ni vaka na, o, na Bukelevu kalasi, kalasi. Io. Naba dua. Na Bukelevu naba dua. Yaqona tagane tiko kina. Io. Sa dina. E tukuna o koya e kamikamica qai gunu vinaka, e? Sa dina. Tukuna mada ga ya o Pedi, o Pedi, o Pedi dau gunu yaqona. Nona lai gunuva na wai ni yaqona mai Kadavu. Io. E gunu vinaka vua. Ia na nona vakamacala vakasainisi o koya, e tukuna o koya ni na wai na kena vakadewataki. Right. Na kena curuma tiko na veiulunivanua oqo. Correct. Ni qai lai yaco i ra me qai lai gunuva, e gasagasa. E gasagasa. Vaka sara ga na wai ya na moli veitala ni vanua mai na bukabuka, Doctor T. Io. Ko lai tovolea na kena gasagasa. Aha, e gasagasa cake vei au o ratou mai Kadavu. Oi, sa dina, ke bale mo lako mada mo lai tovolea. Tovolea. Sega, me keitou na tovolea, o na qai kila na kena dina. Keitou na bukebuke, qo na buke levu. Io, ke bale keitou levu cake vei kemudou. Oi, sa donu. Io, mo lai tovolea mada ko vakadinadinataka. O cei gunu vinaka, e? Io. Eda qai raica gona ni wai e dau tauva na ruku ni veiulunivanua lelevu. Io. Ni gauna e lai laurai kina na kena wai ena veiuciwai lalai. Sa gunu vinaka dina. Dua na ka noqu taleitaka na veitalanoa vei Ferdinand, e? E levu na ka sara ga e vakavure vakasama vei keda meda raica na kena kacabote na ulunivanua. Dina. Sa qai lutu sobu mai na dravusa. Dina sara. Sa qai mai tu ena dela ni qele. Sa qai tau mai na lagi. Io. Sa qai curuma na dravusa. Io. Sa qai curu sara yani ena loma ni qele. Io. Sa qai tubu mai na yaqona. Sa qai domica na wai sara ga, koya na wai ga ya. Dina sara. Baleta ni matailalai na qele, it's fertile, e rawarawa, e sega ni lai tao na wai, e curu vakadua. Io. Ya sara ga na vanua e vinakata na yaqona. Qori sara ga. E kua ni tao kina wai, me curu vakadua sara era. Donu sara ga. Filtration, e? Filtration. Sa dina. Isa, dou bula, dou bula vinaka. Bula daku, Bruce Saudodua. Dua na veitalanoa sa caka tiko. Bula vinaka mai valenibula. Dua na veitalanoa sa caka tiko, o cei gasagasa, na wai mai Nabukebuke se na wai mai Nabukelevu? Io. Iko tukuna iko ni gasagasa na wai ni Nabukelevu. Io. Okay, au sa tovolea na wai mai Nabukebuke, mo na gole mada. Io. Nabukelevu mo qai lai tovolea. Dodonu mo gole sara ga mo lai vakadinadinataka. E baki mai ka. Io. Io. Vinaka mo dina. Donu. Io, donu. E, sa vinaka, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai vei kemuni kece na veiwekani. Mai na Tokalau e Loma, mai Esia, mai Europe, Amerika, Australia, Niusiladi kei Viti. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai na noda tukuni. Io. Dua tale ga na ka, Doctor T, vei keda na wekada, io, vinaka vakalevu na da veiwali tu mada me da raica kina na totoka ni noda vanua, e? Na veitalanoa baleti Kadavu, lako mai o Professor Ferdinand, levu na ka da mai vulica. Vei keda da calata, na lako lesu tale na YouTube. Io. Na Talanoa with Doctor T, na sarava kina. Vei kemuni sa bera ni subscribe. Subscribe. Voleka me daru kele vakavakatotoka. Subscribe mai. Io. Na taro e tiko, cava na vuna sega ni subscribe kina? Qo na vuna. Ni o subscribe, sega tale ni lai vaqaqara tiko, tiko vei na talanoa ya. Ni subscribe, ni lako ga na live, sa lako yani vei iko na message. Ei, sa biu cake na YouTube, sarasara. Kevaka e sega, levu na ka o na calata tiko. Io, ni o moce tu, na vadra tiko na YouTube. Tukuna tale mada vakadua. Subscribe, kerekere. Subscribe mai, mo kua ni calata dua na ka. Io. Io. Kere veivosoti vei kemuni na wekada, na veitalanoa oqo vaka na ituvatuva ni veiyasana e vitu sa oti, keirau dau veitalanoa tiko na Siga Tabu. Na mata ni Siga Tabu na veimacawa. Ia sa mai veitalanoataki nikua baleta na levu ni wekada ena yasana vakaturaga o Kadavu era mai talanoa tiko. Sa sega ni dua na vanua me ciqi rawa kina na italanoa oqo. Ko sa da mai sota tiko qo na siga Tusiti. Baleta na nodra yalogu tiko na wekada me ra mai talanoa. Rogorogo vinaka. O cei soti sara mai talanoa ke? O Talaitora, gone lewe ni Naqalotu, ia o mai Kadavu. O Manasa Tuicakau, cauravou ni Nasegai, Ravitaki, sa qai tarava mai o Alice Daurewa, marama ni Natumua, na tikina o Tavuki. Sa qai tarava mai rau na veitacini mai Chiliva. Isimasi vata kei Manomasi. Murubula, Murubula, Mutubula mai Manitoba. Io, mai Manitoba. Donu. Sa qai tarava mai o rau na veiwatini mai Natumua. Io, rau na veiwatini mai Natumua. Nosi vata kei Emi. Emi. Io, na tadru na gauna ya curu mai kina o Luke Eranavula, curu mai o Tivaka. Io. Ena vuku ni veitalanoa ni kena winitaki na koula. Donu. Oti ya sa qai mai veitalanoa na bogi o cei? Ferdinand vata kei Professor Steven Ratuva. Steven Ratuva. Io, kemuni na oti, e? Io. Ia, na ituvatuva ka me baleti Kadavu, ka tu na, keirau na segata me ra sureti taucoko mai me yadua mai na veitikina. Veitikina, e, me kua ni qai dua na veivala tili bera. Oi. Na qai tukuna mai, o, keitou ni tou mini dua vei keitou e lako yatu. Io. E, na ciwa na tikina, ciwa. Ciwa na tikina, e mutu na matataki taucoko vadua ena nodu ivatavata, e. E sa mada mada ga o Yawe. E, bata o Yawe, sa mada mo Talaitora, marama ni Naqalotu, e, me keitou mada tiko mada ga na dau mada tiko. Ka ratou na wekaqu mai Tavuki, e cava dau liu kina mai Yawe. Dau ma dau muri taudua. Io. Keitou na vanua qaqa. Sa dina. Totoka. Ei, sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, me vaka da sa kila tiko na vanua o Kadavu e Lavo, e. O koya e dua vei iratou na 14 na yasana mai Viti, wili tale tiko ga o koya na matanitu o Burebasaga. E, mai na tolu na matanitu, o Tovata, o Kubuna, o Burebasaga, o Kadavu e wili i Burebasaga. Ka neitou, na neitou turaga ena vanua o Burebasaga, ka keitou vakaliuca ena neitou matanitu, na marama na Roko Tui Dreketi. Mai Rewa, e? Dina sara. Io, e cava na kena ivakamacala yani, e liu dau wili tu Kadavu i vei? Ono vata kei cei, o Galoa, Dravuni, Matanuku, o ratou na yanuyanu kece ratou wili vata kina, e? Io, na yanuyanu kece o Kadavu, e sega ni dua ga na yanuyanu, e? Io. E levu tale tiko na yanuyanu ra ciri tiko vata ka. So the Kadavu Islands. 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 Io. Io. Sega ni dua ga. Io. Right. E, ni tiko na yanuyanu mada ga o Kadavu, keda sa dana tiko vei na mape, sa qai tiko na yanuyanu o Ono, sa qai tiko Galoa, e, Mutubula vinaka mai Galoa, sa qai tiko Dravuni, Matanuku, Bulia, vata kei Nagigia. Sa qai tu tale tu so na yanuyanu lala. E, dra ciriciri wavoki tu. Io. E, ya mada ga koya ga koya e rawa ni cavuti rawa, e rauta tiko ni 408 na square kilometers, e? E qai na vakarivirivi na vanua e tiko kina o Kadavu. Na kena wiliwili lewe ni vanua mai na 2017, e 10,897. Sa bau dua na wiliwili levu, e? Io. Io. 10,000, e? Dina sara. Io, tukuni tiko ni 75 beka na koro, e? Ciwa na kena tikina, 75 na koro. Io, da na qai lako yani me da na raica. Io, e, me da na qai rogoca mada na veikorokoro. Kevaka ni so beka na koro keirau mini cavuta, se keirau tanuma beka, keirau veivosoti, mo qai vola mai kevaka ni so na ere keirau mini, keirau tanuma, e? Ia, ka keitou sa na lako sara yatu na ciwa na tikina, me da dau lilo sara ke na ciwa na veitikina. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, kena imatai sara ga na tikina o Tavuki. Ka na tikina vakaturaga, vei keitou mai Kadavu, na kena icavuti vakaturaga, vakaturaga i Nacolase, i vua na turaga na Tui Tavuki. Na kena veikorokoro, e qali tiko na vanua vaTavuki, na koro sara ga vakaturaga o Tavuki, Baidamudamu, Nukunuku, o Nagonedau, Solodamu, Natumua, o Waisomo, o Namuana, Namalata, Galoa, vata kei Cevai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemudou na noqu weka mai na tikina vakaturaga o Tavuki. Au vasu tiko i Nukunuku na noqu turaga tukaqu, o Master Peter Susuvatu, turaga ni Nukunuku, na marama tubuqu, qai vakawati e Soladamu. Sa qai lai watina o turaga, o Tutu Taniela Kama. Sa dina. Ia, mutu bula, mutu bula mai Soladamu, isa, mutu bula mai, sa dina, Nukunuku. Ia, sa qai tu na isema ni veiwekani. Dina sara. Dina ni sa cavuta na vanua au vasu ke. Ia na isema ni veiwekani tu, na isema i veiwekani Namalata, ratou noqu bubu vakarua, bubu Joana Adi Sauyawa. Na kena, isa, na kena vinaka kina ni da kila tiko na noda vunikau ni vuvale, vaka na genealogy, e? O lako vei na yasana i nomu itubutubu turaga, momo, e lako vei nei, rau sa qai dui lako rau. Dina sara. Rau sa qai lako i muri, dua na itabataba mata, rua, dina, tolu, va. O koya na isema kece ya. O dau vakasamataka sara, Doctor T, ni leqa e dua na wekada ena yasana vakaturaga o Nadroga na vosa. O talanoa mada vakalailai. Ni sa dau tuvu na ulu, e? Ni sa dau tuvu na ulu, vakasamataka mada ga vei keitou na Bukabuka e dua ga na ulu. Ia na ulu ya ni sa tuvu na iyau, na icegu i koya na wekada, ena wekana yasana yalewa, e? Ia o ratou dau rua, tolu, va, ke levu sara nodratou iyau, e rawa ni lima na ulu. Dina. Io. E na vanua e vasu kina o koya e mate, sa qai vanua e vasu kina o tinai, o nona, o tinana. Sa qai vanua e vasu kina tinai tinana. Isa. Ia, na da qai raica ga na, au dau raica, au vulica vakalevu na yasana vakaturaga oqo. Na gauna caka kina so mate me tuvu na ulu, na yasana vakaturaga o Nadroga, ratou na Koilequ na vosa. Na kena, ni ra mai tiko ira na wekada. Na gauna ni so mate me sa tuvu na ulu, e mai vakadeitaki tale kea na nodra yasana ni veiwekani ena yasana mai vei tinadra. Isa, na bibi ni vasu, e? Bibi ni vasu, na vanua e vasu kina o koya, na vanua e vasu kina o tinana, na vanua e vasu kina o tinai tinana, vata kei na vanua e vasu kina o tinai tinana vata kei tinana. Ia. So na vanua ya me sema tale kina na vunikau oqo na genealogy. Koya iko talanoataka tiko mai ya, vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai oqo. Da so ra dau kaya sa sega ni dua na kena yaga na noda itovo vakavanua. Me vaka mada ga na kena tuvu na ulu, na kena rokovi e dua na wekada, na isema lesu tale ni dra e lako mai kina o tinana, e? Tinana. E sara ga na vanua e sema kina na nodra genealogy. Isa. Sa ratou qai rai toka mai o ratou na weka i tinana, na vanua e vasu kina, sa qai raica ya, koya e vasu kea, vaka mada ga qo e vasu i Soladamu. Ia na tinana mai Soladamu e vasu beka tale i vei? Tavuki. So o tinana mai Tavuki e vasu tale i Nasegai. So na vanua koya e sema kece kina na veiwekani. Tou noqu bubu Tarisi e marama ni Wailevu. Na marama tinana mai Namalata. Dina sara. Eda tale kena isema, e? Io. Qai veiwekani tale tiko i Tavuki. Io. Veiwekani loma. So vei ira na wekada koya ra sa kaya tiko sa sega ni dua na kena yaga na noda kauwaitaka na veika makawa. Da qai raica oqo na kena bibi. Na noda semati keda. Dina. Vei ira na wekada. Sa rauta me da sega ni da dravudravua na iTaukei. Ni semati keda tu ira na wekada. Totoka. Au raica toka, Doctor T, e 11 na koro. Daviqele, Nasau, o, ni vosota, sa tikina o Nabukelevu. E tikina o Nabukelevu, vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai nikua, na kena icavuti, na kena ila vakaturaga, e Valesasa, vua na turaga na Tui Nabukelevu. Oqo na kena veikoro, ena tikina vakaturaga o Nabukelevu, Daviqele, Nasau, Kabariki, Qali Ra, Nabukelevu i Ra, Levuka, Lomati, Talaulia, Dagai, Muaninuku, vata kei Tabuya. Tukuna 11 na koro. Dina sara ga, e, mutu bula, mutu bula vinaka na noqu weka mai Valesasa, nuitakina ni mutu bulabula vinaka tiko, tei vakalevu tiko na yaqona, au kila ni kalasi naba dua ni yaqona mai Nabukelevu. Sa dina. Totoka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Gole sara yani qo na tikina o Yawe. So na gauna levu ra dau veisesekitaki Yawe kei Yale. E, rau duidui tiko, dua tani o Yawe, dua tani o Yale. Au wili tiko i Yawe. Ia, na kena icavuti vakaturaga i Valedaidaiga ki vua na turaga na Tui Yawe. Na koro mai na tikina o Yawe, koro vakaturaga o Nalotu, sa qai tiko na kena veikorokoro na Tokalau. Noqu koro ya. Korovou, Yakita, Naqalotu, vata kei Tawava. Sa dina. E, qo ratou na veikorokoro ena tikina o Yawe. Ia na koro na Tokalau, noqu koro e rau veilatai sara ga kei Tavuki. Koya ko keitou, neitou itutu tiko kina vakavanua na Bati. Keitou Bati. Me dau yala na batibati ni vanua. Sa dina. Bati balavu ya. Totoka. Dina. O se bera lesu mai na Tokalau, Doctor T. Io, Master Le. Au a sasaga sara tiko ga me levu tiko na vakaulubale. Qai keitou lako mai Niusiladi 2001. Na yabaki sara ga ya au a via vinakata me keitou lako i na Tokalau. Ia, qai dua na gauna beka qo. Me dola mada na border. Ia. Ia. E dua na gauna ya, Master Le, dua na gauna Meri sa tukuna rau na gone. Keitou sa lako tu ga i Namosi, sa lako tu ga i Namosi. Me dou lako tale ga i Kadavu. Io. Vaqo nomudrau koro Namosi. So. Ia, na qai era bibi na vasu. Meri Senivatu, era bibi na vasu. Io. Tamani Lamu, vinaka Fox. Evil Fox. E Lamu, de ratou na lai namuti koya mai kea na vuku ni yaqona, e? Io. Sa vakabeleti rawa tu qo. Beleti voivoi qori lavo. Beleti kopa. Io. Qo tou sa na gole sara ena tikina Ravitaki lavo. Na tikina vakaturaga o Ravitaki, na kena icavuti, na manusa, na marama, na Tui Ravitaki. Io. Na kena veikorokoro, na tikina vakaturaga o Ravitaki, o Wailevu, Mokoisa, Muani, na koro sara ga o Ravitaki, o Solovola, Matanuku, vata kei Nasega. Isa, bula vinaka Manasa Tuicakau. Tuicakau, bula vinaka kai. Io. Sema sara tiko mai Melbourne. Au rogorogo vinaka tiko vei na koro qo Doctor T, o Solovola, au vakabula vei kemudou na wekaqu, na koro vakaturaga. O Solovola, au kaya tiko vei Doctor T, ni levu na koro mai Kadavu, na tiko i liu na Solo, sa qai levu tale na ka era sema mai muri vaka na vola, e? E sa bau rogorogo vinaka dina. Io, era yaca vakaDavu na Solo na vatu. Oi, sa dina. Na vatu. Io, e? Totoka. Ke bale na vatu volai. Na vatu volai. Wow, wow. E, raica. Sa dina, totoka, e? Io, dua tani. Kalasi, kalasi. Tiko Solo Damu. Io, ia, Red Rock, Red Rock. Red Rock. Io. O karua o cei? O Dan. O Dan, io. Red Rock Honey. Io, sa qai tiko Solo cava? Solo Damu, Solo Reba. Sa dina. Io, Solo Lighthouse. Mai Ono, Solo Vola. Rogorogo vinaka. Io, kevaka tiko tale so na ila, e tiko ena Solo, mo tu qai vola mai. Kila vinaka toka Mereseni o Solo Reba. Io, isa, Master Le sa tukuna tiko mai qo na ka vei au mo vakatotolo sara ga. Au sa qai vakamacalataka kina vua. Me sa na qai kau na mata i Kadavu. Na koro na Tokalau. Master Le, vakamacalataka mai vei Livi au, dua na, bula sivina. Dua noqu vasu mai na koro, e tauri yalewa mai Nadroga, vei iratou na koya lequ mai Nadroga. Bula karua. Vakamacalataka mada vei iko Master Le. Sa sega ni rawa tiko ni kau na mata ni gone ena nona koro. Sa ratou mai tukuna vua na tavalena, sa tavui. Sa dede na nomu sega ni kauta tiko na matadra na luvemu vua na nodratou koro. Sa qai tukuna o koya, kauta ga mai na mape ni koro, biteke. Kauta mai na yavana dua na luvena, butuka na itaba. Na itaba, sa tukuna o koya, ratou sa butuka na koro. Sega. E cala tiko qori, gole na koro. Io, Solo Qasi, io, dina sara ga Solo Tavui. Io, ko tale na butuka tiko na itaba, da sauma na vodovodo da lako. Dina sara. Me kau na gone, me ra kau na luveda, me ra kau i Kadavu. Io, sa ra bulabula vinaka na maku, Master Le, ra qai lako. Io. Sa voleka. Io, tou gole sara ka na tikina vakaturaga o Sanima, na kena icavuti vakavanua vakaturaga ena Waimalua, vua na turaga na Tui Drue. Na kena ila ni veikorokoro ka o Drue, na Vuatu, na ikorokoro, na ivakarau ni niu, na Mara, vata kei Mataso. E dede qo dua na Mataso tiko mai ra. Io. Io, right? Na Mara mai Tailevu, io, na Mara na veivanua kece vei Tailevu. Na ikorokoro, korokoro. Tiko mai Levuka, Ovalau, mai Ovalau, na ikorokoro. Sa dina. Dua na koro ya. Totoka, totoka. Io, Drue qo ko tiko beka kina na dua na vanua nuku vulavula. Varogo tiko mai qo o Su, o Ceva. Bula vinaka Ceva, bula Ceva, isa, bula vinaka daku. Io, io. Bula tiko mai qori, nodratou vanua sara ga qori, ratou mai Drue. Sa dina na koro ni Nuku Vulavula. Nuku Vulavula. Vakasamataka sara na sere, isa na Nuku Vulavula. Qori, io, keitou qori, qori Nuku Vulavula mai loma i Viti. O, io, io, keitou dua tani, okay, keitou. Kere veivosoti. Io. Vakacava na koro qo na ivakarau ni niu, Doctor T? Isa, noqu, io, noqu dua noqu bubu, bubu Leni, eratou mai na ivakarau ni niu. Isa, vakabula sara tiko vei kemudou na wekaqu ena koro vakarau ni niu. E? Ia, qo, ratou sara na Mutauvu. Io, ratou na Mutauvu mai Yale. Vakabula sara vei kedratou. Io, vakabauta ni levu na wekada mai Kadavu, na yasana vakaturaga o Kadavu, na cola sara sa kila tiko ni o na bukebuke. E sega ni veituvutaki kei ira na wekada kece mai Kadavu. E dua ga na tikina o Yale. Na Bukebuke vata kei Yale, sega ni Kadavu kece. Au qo vosa vei ira na wekaqu mai Kadavu, ke dua sega ni mai Yale, au sa kaya ga vei ira weka. Weka, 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 bula vinaka. Vei ira na wekada mai na Bukebuke era kila vinaka tu. O Yale taudua ga. Ni mai vosa tiko Professor Stephen Ratu, vosa vaqo. Sa tu sara ga ka na meca. Ni koya mai na oti. Ia, dou bula vinaka. Vakabula tale tiko ga mai na turaga o na liuliu ni matabose ni yasana Lomaiviti. O, isa, bula vinaka turaga mataqali. Ia. George Qaranivalu, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Ia, na italanoa kei Yale kei na Bukebuke, e talanoa rogorogo vinaka, ratou sa kila tiko ratou. Keitou sa druka mada mai na Bukebuke. Ia. Ia. Vinaka na kedratou icavuti vakaturaga, na Ivi Bati, na turaga, na Tui Yale. Vata kei na Tui Nabou. Ia. Da qai raica yani so na vanua e vatoka ya. E rua na turaga e rau veiliutaki ena dua na tikina, ia. Ia, o Muaidule, ia, nodratou yaca ni baravi, donu vinaka i tika. Muaidule, e, sa dua tiko na kena sere. Turaga na Tui Yale vata kei na turaga na Tui Nabou. Dina sara. Na kena veikorokoro, Rakiraki, Nasele, Nauciwai, Levuka, vata kei Naioti. E, sa Naioti na koro ni Professor Ratuva. Ia, ni sa bula vinaka na wekada na koro vakaturaga Naioti, o Levuka, Nauciwai, Gasele vata kei Rakiraki. Yes. Ia. Totoka. E, totoka, e. Levu sara tiko na era da vulica, vakabula sara tiko vei kedratou na nodu weka mai na Ivi Bati. E, dratou mai Yale, na veikorokoro taucoko, totoka, totoka. Vakabula tiko vei ira na vuvale ratou na Naga. E, o Inosi Naga, au kila na vakarorogo tiko mai Sacramento. Ia. Mai Amerika, nuitakini au sa bulabula vinaka. Isa. Ana Naga, o Jesoni Naga, mai Jesoni Naga, USP. Dou bula vinaka tau. Ia, dou bula vinaka na vuvale na Naga. Isa. Isa. Bula, bula vinaka Ceva. Ia, sa vidani tiko ga na nomu koro. Dratou mai Drue. Ia, mai Drue. Isa, oops. Ia, dou gole sara kai na Kasaleka. Ia. Ia, na Kasaleka, na kena icavuti vakaturaga i Nabala, i vua na turaga na Tui Nakasa. Na kena veikorokoro ga, o Nakoronawa, Lomanikoro, Nakaunakoro, Nakaugasele, Kavala, Lawaki, Solotavui, Tiliva, Matasawa Levu, Nukuvou, vata kei Vacalea. O, na tamani binibini koro levu, eratou tiko i Nakasaleka. Nakasaleka, ia. Sa dina. Sa dina. Totoka sara ga, e? 11 na koro. 11 na koro. O tiko tale qo Solotavui. Sa dina. Solotavui. Ia, sa vakabula vei ira kece na wekada na veikorokoro na tikina vakaturaga. Nakasaleka. Nakasaleka. E, sa qai tarava. Vinaka, da lako sara qo na tikina vakaturaga o, na tikina ono. Ia, na kedratou icavuti vakaturaga na tikina ono, o Koroivabea, vua na marama se na Tui Vabea kei na Tui Wailevu, e? Ia. E rau lewe rua qo e rau sema vata tiko, da vakabula vei ira sara na wekada kece ena koro ena tikina ono, eratou wili kina o Waisomo, Waisomo na kena icavuti o koya. O ulunikoro na turaga na Tui Ono. Vaka tale ga na koro Vabea, vei Tui Vabea. O Narikoso, vei Tui Raviravi. Naqara vata kei Nabouwalu. Na Roko Vaka vata kei Buliaki Dravuni o Ramalo, e. Na kedra veituraga na veikorokoro se na veiyavusa qo. Io, e duatani sara ga o Ono, e? Ono, io. Io. Vinaka me dua na vakadidike, dua na research vinaka me caka kina. Me vei iratou na vo ni ciwa na tikina, e. Io, vata kei na tikina ono. Tikina duatani toka o koya. Io. Io. Sa dina. Io, levu na koro era sega beka ni tiko na vei. Io, kila me ni dani e Dravualu. Io, levu na koro e tiko me qai vosa ga mada me qai laurai na tikina cava e curu kina, e? Io. Io, Master Le, so, Master Le na waraka kina sara tiko ga me. Io, na koro vakaturaga o Dravualu. Io. Sa dina. Me ni dani ni volai tiko. Io. Kevaka sa sega ni volai, Master Le. Io. Na qai lai lawai o Doctor T. Ni sa sega ni biuta kina na koro Dravualu. Se macala o Dravualu naba dua mai Kadavu, se o naba dua ratou na tiko mai Totoya. Dravualu mai Kadavu kei Totoya, e? Sa dina. Io. Vinaka vakalevu sara. Oi, na vo tale tiko e dua tale tikina, se vo tiko. O cei? Io, raica, e walu ga kedaru biuta qo. Oi. Io, raica. Tikina o Naceva. Io, dina sara ga. Sa dina. Tikina o Naceva. Donu, donu, donu vinaka. Master Le. Sobo. Io. Oti au kila tiko sa, e mini tiko, e? Io. E mini tiko. O kedratou mai Dravalu. Io. Eka. Ka, na tikina o Naceva, sobo. Kere me vosoti. E, me sa na ore. I Master Le, me ore o Lavo. Wilika sara mai na nodratou koro, Lavo. Au sa saga ga io na tikina oya, ena koro na toka. Au kere me vosoti kina vei Master Le. E kila Master Le, rua ga na noda koro, na noda koro ni sucu. Vata kei na koro da na lai mate kina. Au sa tiko ga o yau, vata kei na koro na tokalau. Au sa rauti au sara ga ya. Rau qai veilewai Doctor T. Io. Ia, vinaka. Au sa vakasamataka kina tiko. Sa e dua na koro e yali mina tiko Dravalu. Tekivu sara Master. Tekivu iko 15 below. Nomu cabe ni Viti. Sa qai na bonus delana. Ia, vinaka vei keda na wekada, kere veivosoti. Vei Master Le, ena tikina vakaturaga o Naceva. Naceva. Io. Na kena nodratou, na kedratou icavuti vakaturaga o koro i Soso, vua na turaga na Tui Naceva. Ia. Na gauna e taba kina na itukutuku oqo, ia nodratou ratu toka o Ratu Joni Duikete. De sa veisau beka na wekada e mai taura toka na itutu ya, ena kedratou cavuti a koro i Soso, vua na turaga na Tui Naceva. Na kedratou koro oqo Master Le, o Soso, Vukavu, o Kadavu, Jioma, Niudua, Nacomoto, Dravuwalu, yay! Sa dina, Dravuwalu. O Muanisolo, ia. O Vunisea. Vunisei. Vunisei, ni vosota. Ore, 15 tale na bilo i cake. Sega, Doctor T, raica. Tiko tani na Vunisea, tiko tani na Vunisei. Raica na Vunisei qo na veiyasana mada ga mai vei keitou mada ga, e levu na koro na yacana tiko na ivosa Vunisei. Na sei na neitou kau mai na bukabuka. Ia, Vunisei. Kena ibalebale na vata, o Muanisolo, o Vunisei, o Daku vata kei Avitu. E, sa dana. Bulati, Bulati ni o dana tatama. Ia. Dina sara. Ia, rogorogo vinaka, e, rogo vinaka na ile ni veikorokoro. Toka tale a Muanisolo, ke bale Muanivatu. Ia. Solo, sa dina. Solo, e? Ka ni vuli. Toka, totoka vakaoti, totoka. Ia, da dana tale tiko na vei dratou mai Nakasaleka, e, dou sa cavuti Nakasaleka koro, e? Ia. Na koro Nawa, Lomanikoro, Nakaunakoro, Nakaugasele, Kavala, Lawaki, Solotavui, Tiliva, Matasawalevu, Nukuvou, vata kei Vacalea. E dua na koro mi dana tiko o Joma. Qo mai Naceva, ko sa wilika, e, Naceva. Okay, Joma. Sa donu. Sa donu o Naita. Naita mai Lomaiviti. Joji Qaranivalu. Ana marau sara o koya ni sa cavuti na nodratou tauvu, ratou veitauvutaka. E, vata kei Joma. Ia, vata kei Joma. Raica? Ko na veiwekani da raica tiko qo, e sega ni veiwekani vakayasana, yasana na wasewase vou. Ia. Keda veiwekani vakavanua. Baleta ni na isema ga era kila na qase. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka Tiliva. Vinaka Master Qaranivalu, mataqali. Vinaka na sema tiko mai. Totoka. Ia, ratou mada ga mai Nukunuku, noqu koro ni vasu. O ratou veitauvutaki ga kei na koro Vutia mai Rewa. E tiko na isema. Ia. Sa dina. O ratou tiko ga na nodratou veiwekani ga o ratou ga ya. Io. E veivakurabuitaki dina, e, ni da raica, e? O raica tiko Doctor T, dua na vatavata qo o ratou veiwekani tiko kina o Rewa vata kei Lau. Sa lai tini vakaca na veiwali. Sa ra nanuma so na wekada kece mai Lau ni ra veitauvutaki kece kei ratou mai Rewa. Ia, warai ni vaya, e? Ia, tiko ga ratou ga mai Noco, kei ratou ga mai Lakeba. Ia, bula vinaka Jina, qo ratou mai Lakeba. Tiko na nodratou veiwekani voleka, e? Ia. Isa, tanumi tale ga na Matiu, isa, Mutu vosota sara, Kadavu koro. Io, ke Mutu da rogoca mai so na ila ni vanua keirau cavuta, keirau tanumi, keirau cavuta, keirau veivosoti sara tiko yatu, e? Mutu qai biuta vata ga mai na kena ila taucoko. Kena veitauvutaki, Doctor T, sa caka na veivosacataki, na veiwali ca. E sega ni dodonu me vaya, e? Na ka kece dodonu me tiko ga vei keda na veirokoro. Ia, tiko na kena gauna, e? Ia, tiko na kena gauna ni da veiwali vani Meri. Dina sara. Ia. Ai, sa qai vaka tale ga ya mai Kadavu. Au kila ni vuqa vei keda da dau rogoca tiko ni dau kacivi tiko na Manu Duitagi, e? Ia, Manu Duitagi. Baleta o Kadavu e kilai tiko ni a duidui na tamata tabusaka yani, era gole yani i Kadavu. Ena duidui na gauna. Ia. Era dau kaya Manu Duitagi, era dui turaga ga ena nodra dui vanua. Ko ratou kece na yaca ni vanua e Lavo ni tukuna tiko ya, eratou turaga qaqa kece. Io. Ratou mai Ono, mai Koroivabea vua na marama na Tui Vabea, e. Na turaga na Tui Nakasa, na turaga na Tui Yale, na turaga na Tui Drue, marama na Tui Ravitaki, na turaga na Tui Yawe, na turaga na Tui Nabukelevu. Ka na turaga qaqa, e? Sa qai lako mai na dua na gone i mada me ra sa qai mai, dra sa qai mai jigia me dua me liutaki kedra. Ia na gone i mada mino. Dra dui ni, dui lewai kedra ga na nodra dui vanua. Sa qai mai nodra liuliu tiko na turaga me dratou mai Nacolase. Ka tiko na wekada qo, na wekada qo o Maraia Tui, o Namatiu kei Lagalevu mai Nakasaleka. Isa, vinaka vakalevu. Dina sara. Ka tiko mai dina qo na korotuba na veiwekani vata kei iratou mai Lakeba, e. Te na wekani vata kei Rewa, ko daru veitalanoataka tiko. Right. Io. Qo sa kena gauna sara ga, dua na poidi vinaka e lavo. Io. Mo ni sa vola sara toka ga na gauna qo. Dina sara. Vei kemudou na gone ni Lakeba. Io. Dou vola, dou wasea yani vei ira na nomudou gone. Io. Qo na vanua kedatou veiwekani kina. Veiwekani kina. Sega ni ra veitauvuta kece, sa lako na veiwali. Sa lai sivita na iyalayala ni noda veirokovi na iTaukei. Io. Eda ra kau raica tiko tu na kena yaga sara ga na vatavata qo ya. Eda mai veitalanoa kina, da vosa sara ga vakadodonu vei ira na wekada. Me ra rogoca ni na veitauvutaki na veiwekani, veirokovi. Veiwekani dredre. Eda veirokovi, eda veidokai. Sega ni caka kina na vosa vakalialia, sa lai lako mai so na itaba. Vaka me ra da sa veivakalialiai tale. Lai tini so ra sa cudru, io. Io. Dua na ka e ka ni vuli. So sara na lai leva, e? Leva, io. Io, ia ko na kena iwasewase ni veikorokoro na gauna oqo, ia. Keirau sa na raica yani qo eso na veitikina makawa. Ka dua na erau marautaka kina vakalevu, me dadabe na ila ni veivanua ni se bera na gauna ni koloni. Me da gagaji mada na daku ni kuila, e? Ia, tekivu sara Lavo. Io, vinaka na veitikina makawa, eda kila e vitu ga na tikina makawa. Io. Oti ya sa qai mai veisau na veika kecekece na veigauna, me sa qai soqoni tale kina e rua na tikina, me sa mai ciwa na tikina vou. Oqo na veitalanoa oqo vakaivola, e. Na ka e tiko vua na ivola, na kena kilai na itukutuku raraba baleta na yasana vakaturaga oqo o Kadavu, e. Na veitikina makawa, o Naceva, o Sanima, o Nakasaleka, o Tavuki, o Ono, o Ravitaki vata kei Yale. Ia, na tikina vou rau sa qai mai curu i loma e rau lewe rua, Nabukelevu vata kei Yawe. Ena so beka na wekada era na kaya sega e cala, se dodonu me vaqo. Io, da na veitalanoa mada ga na bogi nikua ena veika e volai tu, era vosa bubulutaka so na wekada ena gauna makawa, na gauna me kilai kina na. Dua na ka tale ga au taleitaka, Doctor T, nomu ka tiko mai na Manuduitagi, nodra sa toka na wekada mai Kadavu era na cabe taumada yani, na nodra veiciqomi vei ira na lako yani. Ni mai Kadavu era tiko kea, eso era lako mai Toga, eso era lako mai Solomone, ni vosota, mai Samoa, eso era lako mai na ceva ni yatu Lau, o ira Siriani Viti Levu. Ena gauna na taudaku ni kuila, e. Na nodra veiciqomi me ra lako mai, me ra mai. So era lako ena yasana vakaturaga o Rewa, so mai Serua, e. Ia, na ka tale ga au via lesuva tale na utaga o tukuna mai Lavo, e. Baleta na veitauvutaki, e, vata kei na veitabani. Baleta na vakadidike ga au sa raica mai na noda veiwekani. Au raica tiko na kina na veitauvutaki, e dodonu me da veirokorokovi. Rokovi. Eda vu ga mai na dua na vanua, e, yacana tiko tauvu. Eda vu vata ga mai na dua ga na vu, se dua ga na noda tubutubu. Tubutubu. Eda vu mai kina sa qai mai basoga, e. Sa ra qai vakawati ke, so sa ra dui lako, dua na iwasewase lako beka i Beqa, dua na iwasewase lako ena vosa, ra qai veilakoyaki. Ia na veitabani e tukuni na gauna makawa, na nodra kalou vu e rau veitavaleni. Keda da kila vinaka na veiwekani vakaveitavaleni, e? E dau caka na veiwali, ia e tukuni tiko na gauna nikua vaka sa veisau tu. Na veitabani, koya ko dodonu me ra dau veiwali. Veiwali. E tiko na kena gauna me caka kina veiwali. Oti ga ya, e oti yani. E tukuni tiko na kena, yacana vaka anthropology, there is a cultural license. E vakalaisenitaki. E tiko ga na kena gauna. E tiko ga na kena gauna, vaka na gauna ni soqo. E? Vaka e gauna ni soqo vaqo ra vakaraitaka, ra veimarautaka, oti ga ya, oti tale. So there's a cultural license to showcase that relationship, e? E tukuni gona na nodra vu na gauna makawa, they were cross cousins. Ia vei iratou na veitovutaki, eratou vu vata ga, eratou lako ga mai na dua na vuvale. Kena ibalebale dodonu sara ga meda veirokovi. Meda veirokovi. Ni ra veitacini na nodra itubutubu. E veitacini na nodra itubutubu. Sa qai tiko kina veiwekani ya. Ko ra veitacini, sa qai tiko ko ra veitavaleni. So na veitavaleni, you know, veitavaleni e tiko ga eda na veiwali, ena levu na ka oti ga me oti tu. Na veitacini, eda na veirokorokovi tiko until the end of time. Kena ibalebale me sa veisautaki na yaca qo na veitavutaki, me da kaya eda veitacini. Qori. Dua na kena ibalebale. Ke dua na kena ibalebale. Io, eda veitacini. So sa dau rau taleitaka vakalevu tiko ni da dau veitakeci tiko. Bula vinaka noqu weka. Dina sara. E? Se makaci o tau, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Me tiko na kena vakarokoroko, e? Io. E sega ni o sa vosa ca tu ga yani. Ei! E, qarauna. Sa mo vakasamataka. Kila, kevaka, dua na ka qo, dua na ka. Kena ivotavota qo da veiwasei kina. Dua na ka tale ga qo ni sa sega na vakarokoroko. Na vakaveitalia na ka kece. Na ka, na vakarokoroko me tiko taumada, e. Vaka na veitabani. E tiko na noda veirokovi, io, e tiko na laiseni ni gauna. Me da veiwali kina. Oti ga ya oti. Io. Da veirokovi tiko. Ia na veirokovi na usutu ni noda bula iTaukei se vacava. Koya gona koya, vei na neitou tabana gona ni anthropology, tiko gona kina na vosa ya, there's a cultural license. E vakalaisenitaki. So tiko na gauna e vakayagataki kina at a certain time, at a certain place, e? Sa da qai, io, tiko ga ya, ni da vakaraitaka tiko ya, e vakaukauwataka tiko na noda veiwekani, e? Eda veitabani. Sega ni kena ibalebale me da sa guilecava sara, ia e tiko. Da qai kila tiko na kena veisemati na. So ya na tikina cokovata i liu, Doctor T, e vitu, sa qai mai tikina vou, me soqoni e rua me walu, e? Io. Ia da na veitalanoataka mada qo na veiyavusa e tiko ena veitikina qo, na tikina e ciwa, na yasana vakaturaga qo, e. Mai Tavuki e 13 na yavusa vakacaca era tiko. Na so na wekada era na kila vakavinaka sara so na itukutuku qo. Ia vinakati ga na ivotavota qo me da mai bulogoci kina, me da vakararamataki, me solia mada vei keda na marau. Me mo vakarogo tiko mai na koro se dua na vanua, sa cavuta noqu yaca na yavusa. Me ra rogoca, e? Ia, vinaka Doctor T. Mai na Colase. Na nodratou yavusa. 13 na yavusa, na yavusa na Colase, Nukunawa, kena ikarua, Naibati, na kena ikatolu na yavusa, Naivalivali, o Buregadro, na kena ikalima, Matavura, na nodratou yavusa mai na koro o Nukunuku, o Namuana, na yavusa ena koro ga Namuana, Boutalevu, dua tale na yavusa levu qo o Vunitavola, ena koro Natumua. Tiko tale ga na yavusa o Rakiraki, ena koro vakaturaga Natumua. Sa qai tiko o Natuvuloka, ena koro o Galoa, vata kei na yavusa o Daku, ena koro tale ga o Galoa. Ena 13 na yavusa levu, e? Sa dina. Era tiko ena tikina qo Tavuki. Sa rogorogo vinaka, au dau taleitaka na rogorogo ni yaca ni yavusa. E? Vaka na gauna nikua sa da rogoca ga na yaca ni koro, e? Se na yaca beka ni tikina se yasana. Eda qai rogoca me da lako sobu tale ena dua tale na level ni yavusa, rogorogo vinaka dina. Ni da rogoca ga vaqo da kila na, e toutou bibi, e? Au taleitaka tiko kina na kalasi au veivakavulica tiko kina, Doctor T, online, ni ra vakarorogo tiko mai na wekada. Na level ni kalasi, e tiko ga koya na ka ga da kilai raraba. Sa qai lako vua na vanua titobu era, e. Level 3, level 4, e. O, totoka, titobu. Vulica kina na nodra yavusa, nodra tokatoka, nodra mataqali, sema vata kei nodra kau, nodra manumanu. Dina sara. Dina sara. Sa dina. Sa qai gole yani qo ina tikina o Ravitaki, vitu na kena yavusa, e. Yavusa lelevu ka na gauna makawa ka, e. A qai tiko na yavusa o Ravitaki, o Vita, o Ikatakata, o Nalavani, o Ilevu, Naboutini, kei Navitaqali. Sa dina. Ia, o tiko Navalani, tiko tale ga o Nalevani? Ia, vakaivola, rau tiko ruarua, e. O, ia, ka vei kemudou beka na dou weka mai Nasegai. Ia, rau. Au kila ni sa kila tiko beka o Manasa, e? Ia. Io, ni tiko o Navalani. Sa qai tiko o Nalevani. E, na kena yavusa lelevu ka. Sa dina. Me ra na tikina o Ravitaki. Ia, tikina o Ravitaki. Sa qai lako na tikina o Yale. Yale. E ono na yavusa tiko na tikina Yale. Na yavusa o Nabou, ena koro Rakiraki. Na tiko tale ga ena koro Rakiraki, dua tale ga na yavusa o Naivibati. Sa qai tiko Naviroba, ena koro Levuka. Naioti tu, na nodratou yaca na yavusa ena koro Naioti. Na ioti tu. Era dra vakadonutaka mai na wekada. Io. O Mister Naga, ena vakarogo tiko mai na yakavi nikua, ni bula vinaka tau. Ena koro vakaturaga na ioti, sa qai tiko qo o Niu Buto, ena koro Gasele. Sa qai tiko na yavusa Buto, ena koro Nauciwai. Io. Totoka ni da rogoca ni cavuti na so na yaca ni yavusa qo, era kida, e so na wekada era vakarogo tiko mai. Era tukuna, ei, o yau qori, o yau qori. Noqu yavusa sara ga qori, vaka da cibi kina. Da cibitaka na iTaukei na noda isema. Qo ratou sa vekali tiko mai ratou na wekadatou mai Nabukebuke. E dou bula Takona Lavo. O Lavo qo e sa kila macani vakadua o koya na veiyavusa kece mai Kadavu. Dou bula Nako. Au noqu mai talanoa tu qo, Doctor T, na o rawa ni talanoa tu me yacova na siga ni mataka. Bula Nako, daku Tui Wainikovu. Bula taciqu. Qo o nomu cava? Noqu brother. Io, nomu tutua. Nomu tutua qo e wili gusutaki tu, wili gusu. Vusa sara na gusu, vusa. Ya na tikina o Yale. Yale. O nona yavusa levu. Sa dina. Isa. Io. Sa qai gole yani na Ceva, 13 na kena yavusa lelevu. Vica na kena yavusa qo, o Kese. Wow. Ko vakataki ya, mai ratou tale mai Yasawa. Io, da qai raica tiko na isema, ni keitou veitalanoataka tiko ni cavuti na ka e vei tale kina na yaca ni yavusa, au na kau tale taka kina ni e semata na veika makawa. Io. Qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo na veiyavusa ena daku ni Kuila qo, e? Ni se bera ni ratou curu mai na gauna vakoloni me mai biu vakayasana, e, se vakatikina. Sa qai tiko na Isogocewa, na Tawa Levu, na Mulomulo, na Uaua, na Moce, Delaikadavu, na Koroicoma se na Korocomai? Na Korocomai, ena Korocoma. Wow. Tiko na yavusa ya. Io. Matanikoro, na Qere, Vadaivakaruru, Vadraikadavu, kei Koronitanu. 13 na yavusa. Sa dina. Vinaka vakalevu, kemudou mai na Ceva. Io, dua na wekada taroga tiko mai qo na, Master Le. Dua na wekada taroga tiko mai na cavuti vakaturaga i Kadavu, eda sa kila kece tu. Vakaturaga. Ena Colase. Vakaturaga ena Colase, ki vua na gone turaga na Tui Tavuki. Io. Ya na icavuti vakaturaga mai Kadavu. E ka ni vuli vei keda. Io, o cei e taro tiko mai, Lavo? Dua na wekada ga e taro tiko mai, e sa sauma nona taro. Io. Dua tale na taro qo vei Gina, vei kemudou mai Kadavu. Cava nomudou definition ni yavusa? Io. Yavusa ga na yavusa. Se cava? Io. Dua mada na kena vakadidike a Doctor Gina. Io, vinaka Doctor Gina. Ena qai vakau yani i New, e vei qo na koro turaga kei China, o cei? Io. Io. Mai Beijing se o Shanghai. Shanghai, io, na qai kau yani vei kemudou. Io. Io. Sa dina, totoka na taro. Ia na tikina o na Ceva. 13 na yavusa. Sa lima. Sa lima, ciwa na yavusa levu, e vakaivolataki tu mada ga, o Naitena, ena koro Vabea, Lenisau, na koro Drue, Vuenivetau, dua na yavusa tale ya, o Vunivetau, io, sa qai tiko na Sogoika, ena koro Namara, dua na yavusa qo na Lake, tiko tale ga ena koro Namara, na koro Lamalama e Mataso, na Qalautini e Navarauniniu, vata kei dua na yavusa qo Seuseu. Suesue. Sorry, ni vosota. Suesue, ena koro, e Naikorokoro. Suesue, vata kei Leleuvia. Leleuvia ena koro Namara. Da raica na koro Namara qo e tolu na yavusa ratou toka kina. Io, o Naisogoika, o Nalake, vata kei o cei ya ko Leleuvia, e? Io, Leleuvia. Io. Io, qo Leleuvia qo dua na yanuyanu ko e ciri toka mai Lomaiviti. E? Sa totoka dina. Isa. Vakakere veivosoti vei iratou na wekaqu mai Naikorokoro, nodratou yavusa o Suesue. Sa yawa. Io. Totoka dina, e? E qo da gole sara yani qo na tikina o Ono, e ono na kena yavusa, e? Io, ono na koro, ono na yavusa. Ono. E, qo da kila tale ga ni tiko na kedratou isema vei iratou mai Ono i Lau. Sa dina. E, ke dua e kila tiko beka na isema qo, Gina, vei kemudou na wekaqu mai Ono i Lau, ratou veiwekani sara qo Ono i Lau kei ratou na Ono mai Kadavu. Io. E? Na kena ono na kena yavusa lelevu, o Koroivabea, Naturu, Tiliva, Ulunikoro, Raviravi, vata kei Natusara. Ia na ka e matalia kina qo Lavo, na yavusa qo Ulunikoro, ko na koro makawa ko e talanoataka tiko o Penina. Ia da qai raica na kena isema ni matata tu, e? Na nodratou yaca ni Na yaca ni koro makawa o Ulunikoro. Ia, nodratou yaca ni yavusa e vakayacani kina na koro makawa. E so na veikorokoro e Viti me yacova tu nikua, era vakayacani na nodra yaca ni koro, yaca ni nodra yavusa, yaca tale ga ni nodra yavu makawa. E so yaca tale ga ni nodra ulunivanua. Ia, me da qai raica ga na isema makawa, e. Rogorogo vinaka dina na itukutuku makawa. Na vuna vei ira na wekada e kauta tiko mai kina na veiyavusa qo. Se bera sara ni lako mai na kena mataqali kei na kena itokatoka. Vinaka vakalevu vei iratou na soli tukutuku tiko mai, e, na vuku ni veiwasei vaka oqo. Dina sara. Au kila ni ratou sa kilai iratou tiko, vakavinavinaka na lomasoli ni soli tukutuku. Kevaka e so na veika keirau calata, ni qai vola mai. Ena qai biu vata e dua na kena ivola, e? Dua qo e vosa tiko mai qo, Tale, bula mai. Rosa tukuna tiko, isa Malaki mai Namara. E, na nodratou yaca ni yavusa. Sa dina. Ni bula vinaka na yavusa vakaturaga o Malaki. Ia. Ena yakavi nikua. Eda qai raica qo na levu taucoko ni yavusa mada ga e keirau katona rawa mai kei Doctor T ena 9 na tikina me veitalanoataki mai na bogi nikua, e 54 na yavusa. E rawa beka ni sivia, e rawa beka ni lailai. But average 54, e? Sa dina. Ia, ratou dau Plus and minus. Ratou dau veiwali tiko, ratou mai Ono-i-Lau kei ratou mai Ono-i-Kadavu, e? Sa dina. O cei ka levu, o cei lailai, se o cei naba dua, se o cei naba rua. Ono naba dua, se Ono naba rua. Vinaka, vinaka. E, sa na veiwekani, voleka. O tamai Damana e cavuta mai qo, leleuvia na yanuyanu mai Verata. Eda qai raica ni, e koya na ka koya na veitalanoa nikua, koya na bibi kina. So sa ka e cavuta ga mai noqu koro, noqu tikina, noqu yasana, sa rauta kina. Ia ni ceuti mai na yaca ni yavusa, era kida na wekada. Era kila era ya na kequ isema ya. E koya e talei kina, Doctor T. Na vatavata qo ni da veitalanoataka na ka makawa, ni da curuma sobu na yalava qo ni yavusa. Me veitalanoataki na mataqali, noda itokatoka, noda kau, noda manumanu. O ira mada ga na vavalagi era mai talanoa tiko, era dau ra kaya na nodra, o keda da vakakawaletaka, e. Ira era mai vola vakaitukutuku me rawata kina nodra koro. Na veitukutuku baleti keda, e. Dina sara ga, e, dua na ka levu sara ga qo me da kilai keda tu, da vulica na kena itukutuku, e, wasei yani vei ira na gone, na kena matailalai, e, ni veitukutuku baleti keda. Dina sara. Ia. Ni sa bula vinaka tale na wekada. O ni sa qai sema tiko mai ena veitalanoa ni noqu yasana vakaturaga o Kadavu. Salute, Master Le. Na veitalanoa ni ko totoka. Ia, me na ore, me na 15 na bilo me soli vua. Ni sa tanumi na ceva. O vela, vela. Au bolea mo lai gunuva kece na yaqona mai Dravuvalu. Veitalanoa qo na tiko totogi ya. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Ia, dua toka na vanua totoka o Kadavu. Me vaka na veitalanoa kei Professor Patrick Nunn. Na levu na yanuyanu kece era volcanic, e? Era tekivu era buli mai na ulunivanua kama. E, na dua na gauna makawa sara, e, sa cavuta tiko koya na gauna balavu sara, e a buli kina na yanuyanu qo. Na qai raica koya na yanuyanu mada ga o Kadavu, e rauta tiko ni 93 na kilomita na kena balavu. E, 93. Koya na kena koya me vakababa vaqo, e rauta tiko ni 13 na kilomita. Mai na bati ni baravi qo kei na bati ni baravi sara dua, e? Balavu na vanua koya e raba kina, 13 na kilomita. Ia, 13 na kilomita. Average. Average. E, ia na kena koya ka balavu taudua e rauta ni 93. Cava koya na vanua ko voleka ni rau lai sota kina na? Io, ya na Yarabale. Oi, sa dina. Io, na Yarabale tiko sara ga na kena maliwa ya o mai Vunisea, e? Toka ciri toka vaqo Galoa, toka vaqo na koro na Malata, vata kei na rara ni waqavuka i na Malata. Sa qai o ira na turaga ni Nabukelevu se mai Yale, vei keitou i Katavuki, Yawe, vosoti au. Ni ra kauta mai na nodra boto, ra vodo mai i Vunisea, ra sobu, ra qai yara nodra boto. I sala dua. Ra yara, ra yaco i sala dua, ra vodo tale, ra gole cake sara. Kevaka sega, ra na tamani cowiri. Au vakasamataka sara. E, ra tamata vuku tabu saka yani. O ratou mai Kadavu. Io, me toso tale vakalailai na nodratou. Tarava qo sa ra vodo helicopter. Sega, kua ni vodo na helicopter. Rauta tiko ga na waqa me ratou cakava ga na ka era cakava na matanitu o Peritania na kena kele na Panama Canal, e? Me vakarawarawataka na kena lako mai na Mediterranean. Dina sara. Kei na wasawasa levu ko tiko mai na ceva, e? Dua ra ni dua na engineering ya mai Kadavu. Me kele ga kina dua na channel. Dina sara. Me kua ni caka na Yarabale, me tou sa Vuto Bale. Sa. Ni bula. So. qo, qori vei levu na ka au lai lewa ni keitou lewe i Kadavu tiko. Qori vuto qori mo vuto i wai. Io. Keitou vuto tiko ga i loma ni vanua. Ni sa cere vakalailai na wai ni sa kele kele. E lako sobu na waqa. Totoka, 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 io. Ia da qai raica na tena kina o Kadavu, na bulabula ni vanua, e? Bulabula ni vanua, na kena qele. Me vaka sa talanoataka tiko mai o Professor Patrick Nunn, e? Ia, levu toka vakaoti. Na kila ka eda mai vulica me baleti Kadavu, e? Sa qai toka ya i na vanua toka mada kina o Vunisea, e toka kina o Namalata, sa qai tiko yani sara dua na toba o Galoa. E, so Galoa Harbour. E, totoka vakaoti, e, da raica. Ia, sa da qai mai vulica tiko na veitalanoa kei Professor Patrick Nunn na Siga Tabu, ni o Galoa was a volcano on its own. E dua ga na volcano ga ka cabote mai tu. Sa qai mai dabe tu ena yanuyanu rairai vinaka qo. Dua ga na koro toka kina o Galoa. Io, e rau toka ya e 75 na veikorokoro ena yasana vakaturaga o Kadavu. E sa bau dua na ka, e 75 na koro. Sega ni wili kina na veikoro vagalala, e? Settlement. Io, tiko tale ga na veikoro, io, veikoro vagalala. Io, dua na turaga keirau a veitalanoa dua na gauna ya, tukuna o koya ni kevaka e wili vata kece na veikoro vagalala, ni viavia 100 vakacaca beka na levu ni koro mai Kadavu, but qo na koro era register se ra vakaivola. E curu na valenivolavola ni yasana vata kei na matanitu, e. E kilai tiko mai vakamatanitu, e, ena vuku ni veivakatorocaketaki. Io, vei keitou mada ga mai na kedrau maliwa o Yawe vata kei Tavuki, e loma ya tiko kina dua na koro vagalala o Busa. Na koro ya o Busa ya susu kina na marama tinaqu vata kei noqu momo. Tevita Vatu, e. Io, bula momo Te, au kila vakarorogo sara tiko mai Nadi, bula vinaka, tale momo Mala, na Malakai Veibataki. Eratou susu kece vakadua ena koro qo o Busa. Ena nodratou qele gona mai Busa, o koya tara tiko kina qo na koronivuli o Richmond. Na nodratou qele mai Nukunuku, e. Eratou solia vakailoloma ki na lotu. Na lotu Wesele. Ko tara tiko kina qo na koronivuli o Richmond. Richmond Methodist High School. Dou bula vinaka mai Richmond. Mutu bula. Na kena nona yalodratou me ratou solia na qele. Me tara kina na koronivuli. Ia. Ni levu na wekada mai Kadavu era vuli mai Richmond. Levu era vuli mai Richmond. High School, e? Ia. Vei kemuni kece na vuli oti mai Richmond Methodist High School. Ia, mutu bula. All scholars, mutu bula vinaka, na veivanua oti, na veiyasai vuravura. Mutu sema tiko mai ke. Vavinavinaka tiko ya tu na mutu sema mai. Vana tale ga ke na koronivuli mai Vunisea Secondary School, ka rau na koronivuli lelevu, e? Sa qai tu kedra na koronivuli lalai na veitikina. Ia, ko vakasamataka tiko ga, so na wekada era kaya tiko, neitou koro beka sega ni cavuti mai, na 75 na koro qo. O koya ga koya eda kaya beka e register vakamatanitu, e? Au kila ni qai yaco tale ga na gauna, so na koro vagalala, me ni sa ka levu na kedra iwiliwili. E tiko na gaunisala me muri, me ra lai register tale ga. Me ra sa koro kilai vakamatanitu, e. Ni qai caka mai na veivakatorocaketaki vakayasana, sa rawa ni tarai na veikorokoro tale ga vaqo, e. Ia. Ia, dua na ka au a nanuma ni rau veitalanoa tiko kei noqu na nodra vakamacalataka tiko koya na qele e soli na lotu, e. Vei iratou na lotu Wesele. Nodra vakamacalataka tiko na koya ni a caka na veidinadinati me ira kece na kena kawa, na qele ya me ra na vuli, me ra sega ni saumi na nodra vuli, ena kena tokoni na nodra, io, na veivakalougatataki e soli, e? Na koro ga o Busa. Soli, io. Na, io, Busa e wili Nukunuku. Nukunuku, koro Nukunuku. Nukunuku. Io, koya ka na ka au a cavuta tiko ga mai ya baleta o Busa e koro vagalala. Ia e wili tiko o koya i Nukunuku. Yeah. So that's just one example. Maybe ira na veikorokoro, korokoro lelevu, but they have smaller ones. Dua vei ira ya Busa. Totoka. Dina. Sa qai tiko tale ga me baleta na vosa vakadavu, sa sureti tiko mai ka o Vuniwai Vola Qereti. Tako, e? Me na qai lako beka mai na ikavica ni siga, Lavo? Na 22 ni siga. Rua ni siga, e, 22 ni siga ni vula o Okosita, na qai lako tiko mai o Lavo, o Tako, o Voula. Me na gole mai, me na mai vakamacala ena vuku ni vosa vakadavu. Tou na vosa tale ga vakadavu e duatani tu na kena irogorogo, e. O ratou mai Ono duatani, mai na veitikina yadudua e tu na kena irogorogo e duidui vakalevu, e. Io. Vata kei taciqu Tiwani Kovu, vakarorogo tiko mai qo, na e 23 na alphabet ni vosa vakaviti. Keitou mai Kadavu, keitou tosoya na X, na Z, na ka kecekece. Io. Io, 23, mai Kadavu e toso me 25. Se 55. Sa. Ena qai mai talanoataka o Vula Qereti. Io. Io, kua ni tukuna dua na ka, dou qai lewai. O sa ore tu mada vei Masitale. Io, baleta ni keitou na qai kuri tale ni ore. Io, keitou levu tiko na vosa vaka na, e? Io. Vaka na ha, e? Io. Keitou mai Kadavu e levu na ha. Io. Rorogo, e, vaka tiko na rorogo. Io. Ia na vei ratou na linguist, vakataki Paula Qereti, o ratou vakayagataka na X. Io. E, na ha. Io. E, koto, koto mai, koto mai. So. Sega ni o Vula ni me vakamacalataka ya. Io, mutu, mutu, e, koto sila mai na ra ha. Io. Na ha, e? Sa bau. E, mutu, io, mutu, io, vaka tiko vaka na kena rorogo. Ha. Sa vaka tale vaka, sa vaka China. Io. Na kena rogorogo, e? So. Sega, da qai raica na vanua era lako mai kina na wekada. Io, na wekada, io. Na vanua e sema kina na vosa, e? Totoka, kere veivosoti. Io. Kere veivosoti. Io, keitou vanua vutuniyau. Io. Levu na ka keitou vutuniyau kina, e? Dina sara. Io, e, io, dina sara ga Memsi Novesi, io. Voleka ni dua na tikina, dua na kena vosa. Io. E duidui tu, e? Io, ratou mai, io. Koli. E, kemudrau, Koli. Vinaka dina. Koli Suabu, kere veivosoti kemudrau, ka ko sa ko i Ciqo, Kadavu, ma Kadavu na, e? Io, vinaka, vinaka naita. Io. Bula vinaka, Mister Sawabu. Io, io. Cava ka tiko mo Jina qo, 55 na nodratou 12, Jina. Era ni toso cake me 100, Jina. Io. But ni au mada ga ni au rogoca tiko na veivosaki vakaKadavu, au mada ga. Qai ratou veitalanoa tiko, sa sega ni ratou vunitaka dua na ka, au sa kila vinaka sara tu. Io, kena gatotaki ga, e? Kena gatotaki ga mo tu vakarau. De lakolako na lai cavuta dua na vosa. Sega ni dodonu me cavuti. Io. Io, ko na kena irogorogo, e? Kena irogorogo, vaka tiko eratou mai Nabukelevu, dou kila tiko na nodratou irogorogo ni vosa. Io. Vaka ratou lagasere tiko. Oi. Dou rogo vinaka, e, ni da dau rogoca, au dau vakasamataka sara vei keitou sa dau gole i Walu Bay, e. Me keimami lai kelekele ni waqa. Io, me keimami vakamoce vei ira na la vodo na waqa. Tawa na kateni, ra vodo na vodo, keimami sa qai lai tu keimami na wawa tu, me keimami lai veitalatala. Sa rogo sara mai na nodratou vosa o ratou mai Nabukelevu. Qo ni ratou sa taubale mai o ratou, keimami kece na duru tu, keimami sa kila sara tu, qo ratou mai Nabukelevu qo. Qo ratou dau tune tu i cake. O ratou tune i cake. Io, kila, e, o ratou sa Nabukelevu, sa ka levu na ka kece ga, e? Io, io. Ka levu na ulunivanua, rogo levu na domodratou, qai rogorogo vinaka na domodratou, e? Io. Io, koya ni ratou sa vosa, me ratou vosa o ratou, me ratou vaka, e? Mary. Io, sega, o keitou qori mai ya. O, vakamacala mada, e, levu tale tiko na vakamacala. Sa dina. Io, e, na kena ivaka, me vaka tiko vaqo, e. E, mo sa lako ya. Oi, sa. E, ratou vosa tiko vaya. Vaka me lako cake, lai lako sobu. Io, kedratou ma lako mai, dratou ma dabe tiko i cei. Kila na rogo tiko na domodratou e vaka tiko vaya. E, Nabukelevu. Nabukelevu. Io, e, mutu bula, mutu bula mai na domo mai Nabukelevu, e. Io, e vaka ni mutu lagasere tiko noqu weka. Baleta beka ni rogo e saumi vinaka tale ga na yaqona, vaka sa lai kamica na domodratou. Sa ka levu kece ga na ka kece kece. Gunu vinaka na yaqona, kana vinaka na ika. E, ko ratou ni ratou veivosaki mai ya sa kilai sara tu ga. Io, kilai ga sa lako qori, qori ratou mai Nabukelevu. E, mutu biuta ira na bola kari. E, koya ma lako mai, e, mutu ma lako ya. Vaka sara tiko ga vaya. E? Io, na kena ivosavosa. Io, keitou qai toso mai vavoleka vaqo. Lako mai Yawe, lako mai Tavuki. Sa veiveisau. Io, keitou vakadodonu tu ga. E, mutu lako mai. E, sa vakadodonu tu ga vaqo. Mai Nabukelevu vaka e vaka toka vaqo. Totoka. Baleta na ulunivanua ya. Io, right? Io. Lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu. Rogo vinaka. Rogo vinaka. Dua na gone yalewa ni Hawaii a interview-taki au na 93 noqu gade mai ke. Sa dina. Io, koya major na linguistics. Qai interview-taki au koya me baleta na nodratou na vosa vakaDavu. Au sa qai vakamurumuria vei koya na vosa qo. A plus vakadua na gone qo. Ui. Io, koya interview-taki au, record-taki au, vola na kena ripote, sa qai lai play-taka vei iratou ena kalasi na nodratou. Sa qai lako mai kina na vosa ya na nikua, e? Io. Nikua, keitou i Yawe, keitou na Nilevu. Sa qai tiko ratou ni Javu, ni Qilavu, e Daidai. E? Duidui kece tu. E, mutu bula vinaka noqu weka, e? Io, duidui na kena icavucavuti. Io, e? Nabukelevu sa ka levu kece ga. Ratou yalo vinaka, yalo levu, ka kece vinaka vei ratou. Sega ni ratou kila na cudru. E, rogo vinaka ni da rogoca, e, na kena ivosavosataki vaya, e? Totoka. E, si, au nanuma vakasamataka, Lavo, ke tautauvata kece tu na rogorogo ni domo i keimami. Boring. Io. It's monotonous. Io, qori sara ga. Io, qo ni vaka me ratou lagalaga sara toka mai Nabukelevu. Sega, sa boro vinaka. Oti ya ratou mai sa na dua, ratou sa qai vaka me flat, flat toka, sa qai cava sara vei ratou mai Ono. Io. O ratou sa veitautauvata kei ratou i Beqa. Io, ratou ka, ratou vaka me Beqa, Bau, e? Se Varewa. Io. Ratou e Daidai. E, o ratou vaka e sa lai vakabau tale tu na nodratou ka. O Voula. E, mutu bula, mutu bula mai Ono. O Voula na qai mai yayanitaka. O Voula na qai mai yayanitaka. Sereka koya na misini. Io, koya vaka toka vaqo, o Voula na qai mai. Sa da musuka. Io. E? E koya na kena vanua e kila, e? Io, e? So, ni qilavu, ni dzavu, ni levu, e daidai. Nomu liga, nomu laga. Nomu liga, nomu laga. Sa chekia. E? Sa chekia. O kila ko sa dua ga qori, o kila tiko iko. So tale, o vunitaka tu. Io, isa. Io, me Kadavu qo so na ka e kilai tani kina. Vei kemuni na varogo tiko mai, ke tiko so na ka o ni kila ni kilai tani kina o Kadavu. Io, ni tukuna mai. Maria Vecenavuka. Io. Dua tani na ka ratou kilai tani kina mai Yale. Kila tiko na okoko. So. Io, e? Vinaka, vinaka vakalevu Raivaqa. Dou bula, dou bula mai Namosi, dou bula mai Lau. Dou bula na wekaqu mai Lomaiviti. Isa. Na wekaqu tauvu mai Ra vata kei Nadroga. Vinaka na veivakalasai. Vinaka na wekada mai Kada, mai vei, mai Rotuma. Mai Rotuma na waia. Mai Kioa, mai Rabe, ni bula vinaka. Vinaka, io. Io, Kadavu e tiko kina ko na cakau balavu qo, e, ko na Great Australorp Reef. Sa dina. Io. E levu kina na ka e veivakurabuitaki tu kina. Tiko tale ga kina mai Kadavu taucoko, i Moana i cake sara vei iratou mai Ono, e tiko kina na Ono, na Solo Lighthouse. E, Solo Lighthouse. Ia o ratou mai na Gigia Island mai Ra i Nabukelevu, tiko kina na Washington Lighthouse. Ia, na taro veitaroga vei iko Lavo, na cava na vuna e gadrevi kina na lighthouse mai Kadavu? Na cava na vuna? Baleta sara ga na cakau ya. Ni cakau ya, kevaka era sega ni qaqarauni na waqa, me ra lako buto tu mai se mateni tu mai. E taciqu Tiwani Kovu, ke ra mateni tu mai na waqa me dua me via basuki Kadavu. Drau sota vata kei na cakau levu qo, ka kaseresere. Ka ko tu kina na vale ni cina, koro ni cina, e na ucu i Kadavu ruarua. Na, i Nabukelevu vata kei Solo i Ono. Solo i Ono. E, ni gadra lako tiko mai kina na waqa me gole mai Niusiladi. Ni lako mai Niusiladi, eratou tarai Kadavu vinaka sara ga mai. Dina sara ga. E? Io. E a toka mai kina ko na rua na vale ni cina, e? Eratou mai Solo Lighthouse vata kei Washington Lighthouse. Sa dina. Io, na Gigia tale ga na yanuyanu ya. Dua na ka na vanua ni vakatasisisi, surfing. Qo sa ra levu ra lako tiko i kea. Baleta ni coqa tiko mai dua na cakau ko toka ni vaqo i Ra. Sa dina. Levu sara kina na vakatasisisi, e? Io. Qo so na ka e kilai levu kina na Great Australorp Reef, qo ratou taqomaka sara tale tiko ga, ratou cakacaka tiko kina ratou na IUCN, WWF, ratou na Mareqeti Viti, ena nodra saga mera taqomaka na tamani cakau levu qo. Qo e dua toka na cakau vakaitamera e kilai tani kina na vanua qo Kadavu, ka toka na vanua vaka i Ono, e, i Moana i cake. Sa dina, 65 na kilomita na kena balavu. E toka na 100 na kilomita ena ceva kei Viti Levu, e. Sa dina, sa Great Australorp Reef, e? Ia, tale ga dua na ka au nanuma Lavo, ena rairai vinaka sara ga kina me kua ni levu na veivakatorocaketaki me caka i Kadavu, e? Vinaka me tu sara tu ga pristine, pure and beautiful. Kua tale ni levu na ka me kau yani, e? Ni nomu cavuta tu ka o ratou na yanuyanu lala, o ratou sega ni yanuyanu lala. Bula Master Jogi, o ni mua, isa. Na turaga mai One Tree Hill. Sa dina. E, ni bula vinaka, ia, bula, bula kai. Ia. Isa. Isa. Me vakasamataka na veiyanuyanu ka tiko na Gigia, ko ratou toka ya. Na veivakatorocaketaki ni otela, sa ra otela kece vakadua mai. Dina. Ono, e. Ratou Moana i cake levu tiko na ratou otela. Na ratou otela. Ia, bula, bula toka karua Lina Tinamasi. Ena vuku ni cakau qo na Great Australorp. Era kauta tiko mai ko na ka ko e tiko mai buto ni Solo. Io, na ka e kilai tani kina o Kadavu na vanua ni nunu, e. Levu na sara vanua era dau lako vakalevu i Kadavu just for diving, deep sea diving. Qai vakauasivi ni tiko tale ga na cakau levu qo, e. Australorp Reef. Io, qai na qo tale ga na veimataqali ika ra kune kina. Cavuta mada mai Lavo. Dua na vanua sautu. Dua na vanua, qo na qio, na tuna, volai tu qo na giant trevally se na saqa lelevu. Io. Vata kei na dolphins, e? Levu tale ga kina na babale. Babale. Io. Na snapper ni waitilo, ra ka lelevu, e? Io. Baleta ni so na vanua titobu ra tiko i kea, e? Io, na vanua titobu ya ko ra lako tiko qai ira na ika lelevu kece qo, the carnivores, e? Era kani ira tale na ika. Sega ni vaka ko ra tiko mai loma na vanua mamati ya. Era kania ga na drau ni kau, na lume. O ratou na ka lelevu qo, na qio, na tuna, na saqa, snapper lelevu, e. Era kani ira tale na ika ra tiko sara ga mai na vanua titobu, e. A, dina, ko vaka tale o kila tu na vei, ni o lako sara mai Colo, Lavo, mai kila toka na veika toka waitui. Au kaya ga Doctor T, noqu lai qasenivuli tu mai Korea, na laki tu lai nunu sara tu ga na dako ni cakau. A, dina. Dako ni na tuba ya na vatulawa, e. Lako na bogi, kau na nunu, na cina, kauvata na dakai. Da lako yani da qai raici ira kina na ka lelevu qo. E tu tale ga na draki mo lai nunu mo qo raica me ra lamata mai, me ra mai kana na bogi levu. Io, da raica mada ga qo. Sa bau. Toka dua na icurucuru, e curucuru tale ga o Naiqoro. Dina. Ai, sa vei kemu na nodu weka mai Ono, ratou mai Onaicake na levu ratou na kila na icurucuru ni waqa ka, e? Naiqoro Passage. Ka na yaga ni noda vuli kei na noda dau mai vakarorogo tiko. Ena levu na ka da na vulica. Io. E sega ni tiko ga qo, baleta kena yatu caka oya ko dau raica mai na colo kei Yasawa. Dina sara. Mai Gutuala, yaca Vanua Levu, e. O ratou taqomaka tiko na wekadatou mai Bua. Ko yacana tiko na Bainivoliko. Bainivoliko, ko toka mai Vaicake. Ko cici mai loma i Viti ya na Vatulawa. Vatulawa. Gutuava, Vanua Levu vata kei Koro. Kedrau tadro, e. E ko ra sa cakava tiko qo, ko ratou kaya tiko ya na vei mai mata isoqosoqo NGO qo me ra taqomaka. Na veiyatu caka qo baleta ni tiko kina na ivurevure ni na ika na kena taqomaki. Qai so tale ga na ika qo e vaka na donu. E vaka na kawakawa, na vula i kawakawa qo e dau vakasucu kina na kawakawa, e dau vakatabui me qolivi. Baleta na nodra gauna me ra lai vakasucu tale kina e dua, e taura dua na gauna balavu, me qai lai vakasucu. Dina sara. Kena ibalebale na gauna era bukete tu kina se era lai vakasucu kina me kakua ni ra qolivi. Na ka da sa mai vulica, na ka era vola na dau vakadidike. Dina sara. Ia, na ka tale ga ra taleitaka vakalevu na saravanua, e, mai Kadavu. Na nodra taleitaka na nunu, e. Era tukuna gona na wai makare. Dina sara. Ni ra nunu sobu ena loma mada ga ni 25 na mita. Ia. E makare sese. E, na veika era raica, e, na cakau, na ika. Ni sega ni vakavolati na veivakatorocaketaki. Dina sara ga. E tu sara tu ga na nodra tu mai na ivakatekivu. Ya mada ga na 25 na mita, Lavo. E tukuni gona ni ra sa qai nunu sobu tale me donuya na 40 na mita. E se, kevaka me sega ni, me kua ni vanua, me kua ni siga ucauca, se siga cagicagi, e? Na rai vakadua sara. Very clear day, they can go down to 40 meters. Clear. Ya na vu ni nodra taleitaka na saravanua me ra lako i Kadavu. Baleta na nunu, snorkeling and diving, era taleitaka vakalevu. Ni sega tale ga ni levu na me vaka e vadukari na waitui, Lavo, e? Totoka vakaoti. Au kerekere sara ga vei keda na wekada mai Kadavu me kua ni levu na veivakatorocaketaki, noqu nanuma, e? Me da taqomaka na noda vanua, me ra qai lako ga na saravanua, me keep it natural as possible. Kua ni levu na ka, baleta me ra lako ga me ra raica as pristine. O raica toka ratou Makes a big difference, e? Na wekaqu mai Kadavu so na turaga yalomatua, turaga vuku ra dau cakacaka. Era toka kina, e? Na ra gumatua na teitei. E levu na ka qo era dra vuli kina. Dina sara. E levu ra sa cakava sara tiko ga na saravanua. So ra caka ecotourism, e? Na veivakatorocaketaki e taqomaka na wai, na wasawasa, na veika bula, na ika, e ra na, ra wasea tale ga na kena vinaka na wekada. Ia. Ia, qo ga na via vakaraitaka vei kemuni na, ko na waqa, ko e vodo mai kina o Dumont D'Urville. Uli. Koya, o, sa vuki cala na ka. Ia. Koya a vodo mai kina na turaga qo Dumont D'Urville. Ko qo na Astrolabe gona qo. Na waqa qo. Koya vakayacani tu vei na cakau qo mai Kadavu, e? 1811. Io, 1811. Da raica qo ko turaga ni Varanise. Varanise, volai sara toka ga na nona yasana ko Toulon. Io. Na vanua ko ra lako tiko kina o Kadavu ra lai qito rakavi. Qori sara ga. Qo sara ga na kena waqa. Ko na waqa vata ga qo qai lako Niusiladi. Ko sa qai lai dua tale tiko ga na cakau mai Niusiladi. Na Australasia Reef tale ga. Australia Reef, e vakayacani vua. Vakayacani vua na nona waqa. Vua na nona waqa. Io, Dumont d'Urville, koya na dua vei ira na explorers, e? Sa dina. Io. Totoka, sa, io, vinaka vakalevu vei keda na lewe i Viti, eda vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, sa totoka dina. Sa balavu sara mai na veitalanoa, sa. Io, vinaka vakalevu. Dua veimama ni aua, vinaka na vakarorogo tiko mai, totoka na yanuyanu vakaturaga o Kadavu, e? Totoka vakaoti. Io, eda raica gona kina, o kila na siga cava tale edaru na qai veitalanoa kina, da na qai wasei ira na turaga marama era kilai levu ena yasana o Kadavu. Dina sara. Io, levu sara na veiwekani, io, na yaca keirau vakasokumuna mai, io, vei ira era mai kilai tani kina o Kadavu. Ia, o kila na se bera ga ni mai cava, na via vakamacalataka ga na kaka. Donu. Na kaka ni ono. Io. Na Kadavu Shining Parrot. Dina sara. Baleta na gauna veitalanoa tiko kina e yasana o Vakaturaga. So sara vola tale tu ga mai na kaka, e? Ni veitalanoa tiko kina e yasana Vakaturaga o Ba. Dua na vanua taqomaki tale ga o cei na Koreanitu. Koreanitu, e tiko tale ga kina dua na kaka. Ratou kaya tiko mai na wekadatou mai Ba qo ni qo ni dua na kaka vuku koya Kalou vakaka yalomatua tale ga. Io. Io, iko sa qai kaya tiko na gauna sara ya. Io. Wawa me talanoataki o Kadavu, ni rogo na kaka mai Kadavu. Io. Era kaka lialia kece na kaka mai yasayasa. Io, io. Koya, ko qo e kaka vuku. E ka dina. Io. E vosa, io, e lagasere tale ga. Io, e duatani na mataqali, sa duatani mada ga na kena rairai. Sa dina. Ratou qaravi koya tiko vakalevu na sagai na kena taqomaki o ratou na Nature Fiji, e? Sa dina. Mareqeti Viti, me kakua ni me ra vavodoki vakailawa ena iota. Ka qo sa kilai levu tiko ni ra dau vodo yani na iota na kai valagi, era dau lako yani Kadavu, ra solia tu ga 100 na dola, 200 na dola, mai soli tu yani na kaka. Isa. Kerekere sara ga vei keda na veiwekani me kakua ni soli vakaveitalia na kaka. Dina. Me maroroi tiko baleta na kaka qo e vakaduataki Viti, Kadavu kei na veiyasai vuravura. Au na vakaraitaka tale mada qo na itaba ni kaka. Sa dina. Vei kemudou na wekadatou mai Ba, io, duatani na kaka qo. Na Kauvadra Range tale ga mai Ra. Io. Tiko tale ga kina so na kaka. Io, qori sara ga. Io. Io. Io, ko qo na kaka vuku. Ko qo na kaka vuku. Sa dina. Io, ko qo e vosa yani, vosa mai. E rawa tale ga ni lagasere. Rawa ni lagasere. Kerekere ga me vakavulici vei koya me kua sara ni vosa ca. Tabu. Tabu ni vosa ca. Io, koro ni toboka. Kua ni tukuna dua na ka e sega ni dodonu. Kena raici iratou ga na koilequ mai Nadroga, vata kei iratou na mataqali mai Ra, ena viavia duatani na nona vukivuki. Io. Io. Qai dau so na gauna vaka e dau wedewede toka vakalailai. Oi, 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 okay. E levu toka na nona vukivuki na kaka qo. Sa dina. Io, vei iratou kece na kena vo ko na kaka mai Koreanitu, kaka mai na Kauvadra. Io, era rai tu ga mai, ra rai tu, o rai tu yani, o rai tu ga mai, ratou rai tu ga mai vakadodonu, tou veirai mata tu. Ni ra se bera ni raica na kena isa. Io, ko qo e soli vukivuki. Ia ni sa raici koya qo, ena ka koya na kequ vuji dreu ya. Io. Sa na viavia yavala toka mai. Ei, sega, daru veitalanoa tiko ga, ka tukuni ni kaka wedewede. Io, io. Ia na kaka mai Koreanitu, vei ratou na wekaqu mai Ba. Ba. Ko na koilequ. Io. Tiko ratou noqu mataqali mai Ra, ni o rai, ni o ratou rai tu ga mai vakadodonu. Io. O ratou sega ni yavala. Ratou sega ni yavala. Ia ni raica ga na kaka wedewede qo. Io. Kila nona cala. Io. So na gauna dau da rai tale yani vaqo, vaka ra vakamatei dua toka mai. Oi, sa io, duatani. Io. O cei vakamatei dua, ko qo se ko ratou mai Ra? Ko qo, ko qo. Baleta ratou mai, ratou rai tu ga mai, tu veiraici tu, sega ni dua na ka e yavala tu. Ni sa vakamatei dua ko sa qai yavala o ratou ya. Io, totoka. Io, isa, ni bula, ni bula vinaka. Qo tou visivisivi mada. Io. O cei na kaka vuku, o cei na kaka e sega soti ni vuku. Io. Io, au raica toka qo Lavo, cava nomu nanuma? Io, au raica toka vei koya. Vakacava na kaka ni Namosi? Keitou tiko tale ga na kaka, Doctor T, kaka drokadroka, drokadroka ga, karakarawa, toka vola ena dromodromo, e? Io, dau vosa. E kaka ni veikau levu, o koya ni vosa ga me kaka, au sa dro. Io. Baleta ke tiko voleka Lauviri, ko na ka me ra kila ira na wekada mai Nabukebuke. Io. Ena Colo kei Nabukelevu mai Serua. Io. Ratou na wekada tu mai Navosa, i Colo. I tama i Colo-i-Suva tale ga, dau rai tu ena bogi kea na yakavi. Sa ra dau vuka mai na kaka ni Viti Levu, e? Io. Io, sega ni vaka na kaka qo. Kaka damudamu, kaka wedewede. Io. Kaka dau mataidua, dau lagasere, kaka vuku. Ka vakadua. Io, ni da vosa, ni vosa mai. Good morning. E a va good morning mai. How are you? Io. Ia, duatani na mataqali ya, e, duatani. Bula vinaka vei kemudou mai Ono. Io, duatani ga na kaka ni Ono, e? Io, vinaka, vinaka vakalevu. Sa qai tiko tale ga na kena vosavosa vakaviti, e? Io, kunikuni na kaka e dela i Ono. Io, tiko na kena proverbs, e, na kena vosa vakaviti. Vosavosa vakaviti. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa mai vakavuna na veidredrevaki na kaka qo, kaka vuku. Mutu bula na veiwekani mai Ono. Vei kemudou kece na wekaqu mai na ciwa na tikina ena nodatou vanua mai Kadavu. Keirau sa vakavinavinaka sara tiko tu vakalevu. Io, nodratou druka mai Ba vata kei na yasana o Ra kei Nadroga. Nodratou kaka, e kaka vuku. Eda vosa yatu, vosa mai. E? Io, sa koya sara ga Lavo. Vakavinavinaka sara tiko tu vakalevu vei kemuni taucoko ena nomuni sema mai ena yakavi vinaka nikua. Da mai veiwasei tu ena yalo vinaka kei na mamarau. Levu na ka da mai vulica me baleta na noqu yasana vakaturaga o Kadavu. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara ena nomuni sema mai na veitalanoa nikua, me da mai vulica tu eso na itukutuku me baleti Kadavu. Se cava Lavo? Talanoa ni vanua e tiko na mai na moana. Io. Ena qai talanoataki tale ga. Donu. Na isema i Nacamaki mai Koro. Mai Koro. Koro. Ia, levu na itukutuku rogorogo vinaka, veivakurabuitaki, kalivuli. Eda mai vulica, ni levu na gauna da vulica tu ga na ka eda raica na qele. Dina. Ka ni lako na veitalanoa ena boto ni saulo kei na noda veicakau. Da qai raica na kena vutuniyau. Na iyau bula eda taukena na iTaukei. Dina sara ga. Vakabibi vei iratou na lewe ciwa na tikina ena 75 na koro. Koro. Ena yasana vakaturaga o Kadavu, ena vanua o Nacolasi. Sa totoka dina. Ei, sa vinaka vakalevu sara. Keirau sa vakamoce tiko na veiwekani qo mai Hawaii. Vinaka vakalevu. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na veivanua kece ga o ni sema tiko mai kina. Na Siga Lotulevu eda na sota tiko kina na noda vulagi o Bulou Naisi Nawalowalo Manulevu. Ena mai talanoa tiko vei keda ena vuku ni nona cakacaka ena iTaukei Trust Fund. Vaka tale ga kina nona laki cakava na nona vuli e Igiladi, na nona Masters of Museum Studies, e? Ia, vinaka vakalevu. Sa vakavinavinaka yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai China, malo dina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Master John Gioni Mua. Kemudou na wekai keirau mai Namosi, Manako, Manako saka, vei kemudou na Takona Lavo. Tinai Sisi, tavale Avelina, o nomu tavale o karua. Vinaka vakalevu. Revaqu Katarina Rasi. Tinai Mereani, maleka vakalevu. Manako. Ia, totoka dina. Ia, na ita Koli Sewabu, vinaka na gade mai. Ia, isa, vinaka Kocinqu, Koli, o loma i vale vei iratou na veitinani, vei iratou na gone. O Christina, o Junior, ia, o loma vei iratou. Isaac vata kei Grace. Isaac vata kei Grace Doni. Ia. Vinaka Mereseini vata, dou vakamoce vei Kinia. Io. Vinaka. Mereseini, keirau na qai yaco yani Kinia. Keitou kabata tiko na ulunivanua qo Mauna Kea. Sa kaya tiko vei Doctor T, Kinia, warai na lori. Lori lai kele qai taubale siga vica, siga tolu se siga tolu. Sa dina. Isa. Vinaka mai Savusavu, bula vinaka. Isa, loloma vei kemudou mai Toki. Toki, Ilimo. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, loloma sara vei kemudou. Loloma na ulunivanua o Ararata. Na vanua mai takasa kina na waqa rogo levu. Na waqa ena iVola Tabu. Vinaka, vinaka, vinaka Igiladi, vinaka Toki, mai China, mai Javani. Io. Sa vinaka mai vei keda na wekada ra vakarorogo tiko mai Amerika, mai Australia, Melevani, Sydney, mai Queensland. Sayonara, Japani. Io, Japani, vei kemudou mai Niusiladi, Okaladi, na colo kei na ceva ni yanuyanu levu o Niusiladi. Aotearoa, io, kia ora, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Beqa. Comeke. Io, vinaka vakalevu Kai. Bill Tuketei, malo. Io. Isa, Bill. Io, malo noqu weka. Vinaka na dau veitokoni tiko mai, Bill. Siteri Makarita, malaka na sema tiko mai Cook Island. Isa. Vinaka, vinaka na sema mai. Na karomo, ka bolo mai na sere voli. Tou mai, tou lako vakoro. Na rau tawa yalani, au mai donuya tu. E Kadavu na yanuyanu ni sautu. Laveliga, laveliga, ko lova mo laveliga tiko. Sa voleka ni oti, oti ko laveliga, matale. Na yanuyanu ni sautu. Vinaka, sa vinaka vakalevu sara na sema mai. Sa totoka. Totoka vakaoti na veitalanoa nikua, nuitaka ni o ni taleitaka. Eda na qai tomana tiko na noda veitalanoa ena Siga Lotulevu, ena 8 na kaloko ena bogi, na Siga Lotulevu ni sema mai, ena qai mai tomani keda tiko na marama ni Tavuki, o Bulou Unaisi Nawalowalo Manulevu. Vinaka vakalevu sara, loloma sara ni vakalevu vei kemuni. Io. Isa, mutu moce noqu weka mai Kadavu. Vinaka vakalevu na tikina e ciwa. Totoka Doctor T. E ka ni marau na noda rogoca tiko e levu na veitalanoa vaqo, e. Ia na veitalanoa ni veirokovi kei na veitalanoa ni veidokai. Marautaka tiko na levu ni wekada era sa mai sema na vatavata qo, Doctor T. Na loma ni vica ga na macawa qo sa mai 40,000 na wekada era vakamuria tiko mai na vatavata qo, e. Followers, 40,000. Vakavinavinaka vei iko, Doctor T, na noda veirokovi tiko. Keirau vakamoce sara yani vei keda me vaka eda kila tiko. Da na qai sota na gauna ka tarava. Ni moce mada. Ni moce. Naka.